Дац меттиг. Тахан Къуръан иштта хийца, иштта цхьа йоккха необходимость яц пока что, но в будущем, чем больше европеизируется, ну, глобализация яржича ду, чем дукха яржича, Къуръан хийца дезар ду аьлла хетий цхьаннена, я хуьйцар ду аьлла хетий шуна? И цхьа эл, ну, цхьа хийца йиш яц боху, и хийцалур дац боху, и муха хуьлу, маликаш лардеш. Ну, например, хӀинца цхьа 10 шо даьлча, 15 шо даьлча, хӀинца цхьа догӀуш хир ма дац иза социум юкъа, цу хенара социум юкъа. ТӀаккха цхьа поправкаш я ца еза цу чохь. ХӀинца а догӀуш дац ма олу цара цхьацца долу хӀума шу яра, цу хенахь хиллера, хӀинца ца хилла, хӀинца дац. И вайчара бен ма ца олу, нохчийн мотт буьйцучара бен, ца ваша. Уьш Ӏаьрбоша, любой суьйли верг, кхин верг а хьалаьцча дац, церан нормально ма ду уьш, именно вайна бен ца догӀуш ма дац. Вайна ца догӀу-кх. Кхечу къаьмнаш дӀа хӀинца хьо, любой арахь волу пачхьалкхехь ара со хьаьжа-кх, любой Ӏаьрбочун тӀе ван дешнарг, имам ма хӀара-хӀара аьлча хьо. Иштта дуй аьлча, ду, хӀун хилла хьо реза воцуш, хӀун ду олу-кх цара, хьо тӀехь хьо. Дуьйцу олу, цецбуьйлуш. Дац кхета, вайна бен дац и. И ма-дарра гучудаьлча, вайна бен дац и, дуьхьал догӀуш. Соьга бара хаза цхьаммо дац. Когда я уже под конец говорю, она, почему там всё вокруг этих женщин крутится? Вообще всё вокруг вот ниже пояса, да, ниже пупка. То я читаю, она говорит, да, типа, да, и зударий бен кхин интересно хӀума ма ца хилла церан цу хенахь. Ну, не на все времена. Ну, не на все времена же, в конце концов, да, ладно, я понимаю, ага, окей, давайте согласимся. Са ма яра иштта, шу санна, цхьаболчеран кху чохь хир ю-кх и сомненеш яц, вон, ага, не, ага, хуьлийла дац. Вот эта стадия отторгания, да, хоть она, и хир ма дари. И, естественно, как любой человек, да, и ты сначала проверяешь информацию, любой человек, который уважает себя, должен. Сначала проверяешь информацию, потом ты дискутируешь это с людьми, которых ты уважаешь, как минимум, которые имеют знания. Ас динарг ду-кх. В конце концов, да, то есть на основе всего так повториться, да, сон квантовая физика, и сон под конец, короче, и зударий бен кхин, типа, цу хенахь, их же надо было как-то привлечь внимание. И зударий бен кхин интерес хӀума ца хилла церан, ас бан вообще, да, я так говорю, ну, не на все времена же. Естественно, если мы будем взращивать женщин, как в VII веке, да, просто чохь латта беш закрыть бен, образно, даже интернет, даже телефон ялчи, а хьай пачхьалкх хилча, ты сам можешь регулировать, какую информацию давать человеку, предоставлять людям. Так, вай иштта уьш хьалакхиийча, естественно, да, они много в чём нуждаться не будут. Вопрос в другом, цара хьалакхийолу долу. Ну, щас получится. Группировки. Вот об этом надо думать. Цара бераш ма дуй. А хьамо хӀу бахьа, кто бы что бы ни говорил, всё равно нанас кхиош ду и бераш. Нанас луш ду царна хьекъал. Нанас гойтуш ю царна авторитет, именно интеллектуальный. И тӀаккха зудчух лур ду цунна. ХӀинца буквально я был свидетелем, цхьа видеоролик ю. Суна ца хаьа, это постанова или нет. Цхьана кишлак чохь, да, цхьана Ӏаш бу нах, то ли Пакистан, то ли, не знаю, какой-то стан елахь. Ну, короче, цхьа арабчатин яра иза. С этих краёв, одним словом, да, я, Это одна семья из, его, что зудий, майрий, бераш ду. Далее там муж куда-то уходит, там человек нормально, чётко снять дина ю. Там, короче, ускоренный ролик ю, и без слов, без ничего. Там чисто ты обычно иштта нах бац, иштта Ӏаш болу, кӀезиг хьекъал долуш берш эр дара кхой цунах. Тебе и не надо цара къамел дан, слушать, да, и ты по их повадкам, по их эмоциям можешь читать, и примерно церан уровень интеллекта какой у них, да, и распознавать. Цундела иштта Муха эр дара, ускорить видео яра, и так всё понятно было. Он, короче, пошёл, он привёл там какую-то другую женщину в этот кишлак. Та и хӀокху чурнаш, короче, да, лета йолаелла, типа, чур йолу зуда. Цо и араяьккхина берашца почему-то, я не знаю, только одна старшая дочь осталась, а маленькие дети, она ушла. И бераш мара доьллина, она идёт, садится, и бераш мара дуьхкина, плачет, плачет, а уллехь кӀентий бу цуьнан, шиъ кӀант ву, керахь кхин цхьа бер а ду цуьнан. ХӀинца ас ойла йина-кх, иза берий дац хӀинца. Представьте, вай шадерг ма хиллий вай, муха эр дара шуна, жима кегий вай шадерш ма хиллий, и когда ты осознаёшь реальность происходящего, дуй, особенно цхьа 6-7 лет, когда тебе, и когда ты беспомощен, дуй, что-либо сделать, хала дуй, дуй, а тем более, ши, муха эр дара шуна, йоьлхуш нана гича, беран кхин хала хир ду аьлла хета суна. ТӀаккха иштта цхьа, муха эр дара шуна, иштта цхьа психика юху эцу беран, жима волуш дуьйна дӀа юхуш ю. Ох, я. Цундела вайна хорошо, ладно, дитийша, и демократия йитийша, и шаркъа дитийша, хӀуъ дитийша, вайна ахча деза, вежарий. Вайна ахча деза шорта. Ахча хуьлий вай, дац, вай цундела вай мохк беза, вай ваьш и ахча даккха деза. И ша мел долу доккхуш долу сом на величие нашей страны дахийта деза. И Ӏанош долу цӀий на величие нашей страны дахийта деза, дуй. В конце-то концов, кхетийша цунна. Значит, хьайн доьзал хьалкхийба. Юха самая важная задача. Со вели шун, вахан вели со. Не-не, прежде всего, уггар хьалхе, уггар хьалхе. Образование оьшу, образование оьшу, цул тӀаьхьа уже национальное самосознание, ахча, в общем, шадерг хуьлу, образование оьшу. Из уггар йоккха проблема ю шун там. Нах образованные. Вообще, ислам там мичахь деш, там, Сан хьекъале. И маршо уггар, боху. Уггар цхьа. Сан хьекъале. Хьера йолу, акха, цхьа тупой хӀумаш йолча. Иштта пачхьалкхашка даьржаза, но образованный нах болча ужиться ца до цо. Так что тахан цу ша йолу усилиеш цу тӀе ерзича, туй там популяризировать это образование, так, уггар хьалха ислам дӀадолуш, и там политические вопросы тоже решаются. Ялхан дуьйна оцу ца хаттар. Ярый нацист аьлла. Вот, хьалхе там, ну, в теме вара из, то там исламах приход лоцуш, но потом Кригсраунд цхьана запись тӀе кхечира со, что Кригсраунд, ну, цхьа оьзда маттахь девнаш дохуш дуьйцинца. Вот, а кхета лаьаш вара со, что хӀун хилла дара цигахь дуй, цхьа инфа лехьош кху чохь хиъна йина бохуш вара-кх иза кхаа шарахь. Цхьанна хаьа иза хӀун дара. Марша Ӏойла, араваьлла, иза делахь, цхьа чӀогӀа знамение, и Костецкий юьйцуш, и мичча кхуссу аьлла, те делахь, и хӀума чӀогӀа знамение юьйцу вай. Хьанга кхоссалур яра те, чу муха чу кхуссу те? Подписанный вац хьо, канал подписанный вац, кхоссалур яра. Бех, ма мила чу цхьа чӀогӀа знамение юьйцу, ас итт чу кхуссу хьуна. Иза делахь, йоккха кӀалд ю мац, кӀалд ялахь, знамение ю мац. Чу-м кхоьссина ас. Цхьа гал мел далаг дуьйцуш ший цхьа и мужской, мужчине отношение волчу, и хӀума цхьа. И цхьа массо а боьхалла ю церан, и дин юкъахь дуьйцуш. ХӀунда аьлча хьо стада юкъа вац. Вот, и ду, иштта Ӏаш бу дукха болу нах. Цхьаберш я тешаш бу аьлла хеташ вац. Вай чӀогӀа, но они так комфортнее жить, безопаснее. И юкъа и стадный образ, и ойла а ца еза, хӀума дан а ца деза. Хьо даже стада юкъа хилча, хьо цара они сами ведут тебя, дӀатотта юкъера. До хьаьжцӀа тӀе бохуш мукъа дӀатоьттуш дуй цигахь. Цхьана меттехь цига сацалуш бу, а тӀаьхьа бохучара дӀатоьттуш дуй. Лево, право ца волу, и стада йоьду чӀагӀвар хьо. Уже дӀавоьду хьо. Иштта ду кхара хӀума дуй вайн тӀехь лелош дерг. Ахь вай хӀун хир ду ца хаьа, вай валийла хуур дара вайна. Цхьа ойла еш хӀума, цхьа неӀ хаьржира, хӀокху некъа тӀехь дӀадан гӀоьртар ду вай бохуш. Иштта нах кӀезиг бу, а дукха болчеран цхьа а неӀ бац, хӀума а дац. Ахь хӀуманна, ахь дуьйцучу хӀуманна уьш реза бац, хӀунда аьлча хьо царна кӀезиг вуй го, хьан ницкъ боций го, хьуна уллехь ша дан хӀума дац бах цо. Хьуна уллехь хӀотта ца ваьхьа и. Де кхераме ду. Хьоьца я сом дер дац, хӀума а де. Дохуш долу пенси дӀадаккха там бу, я балхара дӀаваккха там бу, я дӀавига там бу. ТӀаккха хьуна и ойла тӀеяхийта, хьуна уллехь хӀотта, хӀоттарна дуьйцур дац аса, хьан ойла хилийта, кхоьру и. Ну, даже елахь, тӀаккха и признать дан кхоьру, ала кхоьру, тӀаккха вот. И нормально нах даиманаш кӀезиг хуьлуш бу, но царна юкъехь волу стаг сийлахь ву. Царна юкъа хилар дуй, всё равно вала а велла дӀадер долу хӀара дуьне баа иза. ХӀо дуьне тӀехь борш воцчу кхин до юха ялсаманехь гур еш Ӏуьйр ву бахар, тоже как-то цхьа хӀума ца го суна. ХӀо дуьнен стаг хилла воцуш, цхьа кхетам боцуш, ойла а ца еш, царна тӀехӀоьттина а лелла, юха догӀу гур еш ца къера дуй, тоже как-то хаьа суна. И гур ешна хьо сан ледар хӀума ца оьшу эр ду-кх цара, хьо яс хӀума. Шайн цхьа нормальный вохуш ву моьттуш Ӏаш дара шаьш кхуза, хьо яс хӀума ца оьшу эр ду-кх цара. Велла шу. ХӀо кхечу къаьмнан суьйле хилийла, любой бусалба нана, цхьа хьо гӀортта боршал дӀалела а ца лаьа хьуна, цхьа къонах хила. Цхьа дац постоянно воьлхуш, пекъар, миска, ты знаешь, какой он был, бохуш. Иштта дац хьайна мийр тоьхча, атта насихьат делай бохуш. Цхьа дац хьан ледарлонаш, постоянно слабость, кхийр веш ву постоянно цхьана хӀуманехь. Иштта ду хӀара нохчий волчу къоман ладоьгӀча и динахьа иштта хуьлий постоянно цхьа ледаргӀа веш ву постоянно цхьана хӀуманехь кхоьруш. Амма цхьа бусулбех цхьа хӀума ду дуьнен тӀехь бусулба нах хьийзош бу бохуш. Дера, хӀаъ цунна именно бусулба нах хӀунда хьийзабо те? ХӀаъ цунна хьийза хӀунда бой те? Цхьа миллиард, ах миллиард бусулба стаг хилча, уьш вежарий хилча, вовший, уьш ма ледара вежарий хила беза, цхьа миллиард, ах миллиард стаг хьийзош. Цхьа и жалкий поза а йина, хьийзош бу дера, вац цхьаммо хьийзош. Баа хууш бац-кх. Не умеют жить. Мала арара мостагӀа лаца ваха вовший лета уьш. ХӀинца Сирехь, цхьа Ӏарбой даже шииташ, сунниташ, иза юха алавиташ, тар ца бала цара вовший къизалла лелийна йолу къизаллаш юй, бераш дойуш, дагош, шииташ хӀорш бойуш, хӀокхара уьш бойуш, до того ду. Адаман тӀехь, акхаро тӀехь лелор доцу хӀума, шиит, суннит аьлла, а вроде валлича мел берш бусулба. Вовший бойуш, эццал къа ца хеташ дуй. Аса эццал съёмка кхоьссира-кх дуй цхьамма. Кхаберан урс дуьхьал хьанна хьокху шуна бах. Шуна цхьаболчаьрга гина хир ю иза. До жима бер ву бах, вукхунна тӀегойтуш ду, вукхунна хьакхахь аьлла. Шен кхераделла дуй. Вай, иштта бах, иштта. И церан юкъа хура дина шиит, суннит, всё. Хьийзош бу-кх уьш, да. ХӀорш шаьш бу-кх милли хьовзор волуш, шайн ницкъ хила. Милли хьовзор волуш, милли вуьйр волуш бу уьш. ХӀорш дуьненна, хӀорш тола хӀокхара дийр дерг хууш. ХӀокхарна дуьхьал цхьамма ца леладахь, дийр дерг хууш, шен цхьа агӀо лелош бу-кх уьш. ХӀорш ӀатӀийча, дуьне ӀатӀийдош дара. Ас просто эхь ца хетара, бусулба нах хьийзош буй, бойуш буй, ваша, вовшийн лелош долу туьйра ду-кх. Йеменехь, мелла меттехь баа иза. Бекъа а белла дуй. Цхьана а вара бусулба бу боху Йемен, хӀара Сири, Ирак, Иран, цхьана юха вукху а вара Саудовская Аравия, уьш бохкуш бу-кх. Тера бац цхьанне бехк. Бехк хилча а, шаьш лела ма дайта. Шайн юкъа хӀума ма леладайта. Шу пачхьалкхаш йолуш. Дуккха а хан ма ю хӀорш. ООН мелла меттехь. Ас иштта эхь ца хеташ, и лицемерие юй. Кадаьлча хӀун дийр долуш бу-кх. Но шена мийр беттача, аккха тхуна харцо лелош ю олу вай. Хьайн ницкъ хилча дийр дерг ахь гойтуш, гайта ма гайтина, гойтуш ма ду. Вай чохь ма гайтина. Первый тӀом дӀабаьлча вай жима чу садаха хӀун дийр дара? Просто ницкъ ца хилла, юханехь чу бери вай ницкъ хилла, и дуьнен ду аьлла, Соцур болуш ма бацара, Дагестанехь соьца Ӏийр болуш ма бацара, вай чуьра диш дӀагӀертар болуш, Москва хьаяккхира, и селим бохуш, и къамелаш хеза ма ду вай. Но бетта хӀума тоьхча, аккха, всё. Ӏадде, Ӏадде. Хьайн маьршо ларъе. Цхьа наха яьккхина йолу маьршо, тем более. Ас баа, и первый тӀом дӀабаьлча, арабевллаш тӀом бина нах бацара, цхьа наха яьккхина йолу маршо яра и. Ва хьан маьршо ларъеш воцчул хьо нахана хӀун маьршо яккха волу дуьне? Иштта ду-кх вай, хӀун дийр ду? Дистхуьлуш. Мукъа ца Ӏа дуй? Надо будет Владивосток захватить. Волгоград захватим. До Волгограда будем. Владивосток хьаяккхичи цигахь ваха а ма деза, хьаяккхи а меттиг. Цига ваха а ма деза хьуна. Хьан йоккхур меттиг. ХӀа, йохавар мел меттиг, гӀаланаш йохаве тахана Сирехь, оррал йохаваш. А та хьайийр, эца ваха веш ма ваха, ма деза, а меттиг хьаяккхар ю. Хьаяккхар меттиг беш кхин къебийр бу, хьо вехир вац со. Ваха а ца хууш волу таг суна ац, ялсаманехь муха ваха валли. О дуьнен тӀе ваха ца хууш волу таг ву. Владивостокехь база йина дальше Китай, Япония хьаяьккхича плане боху хаза суна. Вай ваьш разобраться деза вайна юкъехь дуй. Вай хӀун дан дохку, хӀун некъа тӀехь, хӀун некъ бу вай хаьржина, муха дахка дохку. Вот себе разобраться вай къоман юкъехь. Кхечарна тӀегӀерташ дуй нах, къаьмнаш Ӏамочул вай ваьш дӀанисдала деза, вай нисбай. ТӀаккха вайца гергарло лелор ду, хӀума а дийр ду. Цхьацца вопрос решать, территориальный хӀумаш вопрос решать аьтта хир ду. Силовой даже оьшуш доцуш дуй. Хьокхаьчча къуьйсучул дӀаялар волий ду, харц ду вай, нийса дац аьлла, и ойла йогӀур ю. Хьо слабый волу, ойла кхиниг йогӀур ю. Кхетий? Вот, цундела вай ваьш дӀанислой цхьаъ хир ду вай. Ца нислой хӀара бала даиман хьоьгур ду. Но хан ялта къам долчуьра дӀадер ду вай. ТӀаккха уже и проблемаш вайца дӀайойр ю. Вай къам долчуьра дӀадолий, мел проблема дӀайойр ю вай уже, всё. Вистхила. Ветеран, гойн а вай дин дӀалелочунна массо а хӀуманна отмазка ю цу юкъе, шарӀе аьлча, ваьлча дуй, массо а хӀуманна отмазка ю цига. Дуй къарба а, кхидерг дан а, мел дерг мегаш хилча, яра ахь ма бохура, хьо дӀа тӀаьхьа лелаш хилча, ахь хӀунда дира аьлча, делахь ца хаьа, цо ала аьлла, эврах тхан хьаькам, цо аьлларг дирах ас бохуш, кхетий хьо? Шена тӀера баьрг тӀе Ала, Абаки, дуй къарба мегаш хӀума ду те? ХӀа? Иштта биъ болу дуй дош олу цуьнгахь, и къарба мегаш хӀума ду те церан, бакъалла, достоверно ду те? Дера ду, дера ду. Вай азам вайн, эцу живой вайн достать дина, эциги Басаеви, Ахьмад-Хьажи, яра Масхадови, цигги еш, аза ма ю видео. Кхин гено хаа ца оьшу. Басаевс аьлларг дагадогӀуш ду хьуна, цу гинехь суд деш цара. Ахча делли, яра делли, там уже там 10 тысяч, что ли, долларов делла, мел дерг там решалось. Басаевс бара, аш хӀун дийца дийца дуй. Дуй яра къарбаш хилча, иза дословно ца хаьа суна, аса даже ца вешира къа цуннех. Иштта Ӏеха а белла ду вайна, Ӏехош хьан чу дена ма ду яра дуй. 85% къам дийа а дина, кхин дан хӀума доцу оцу лаьмнашка, сайгакаш санна оцу калашка, тахана хьалавахачу боху цигахь а буханаш, дикка волу спортсмен валларг вац цига цхьа а хьалавалахь, шолгӀа. До того склонаш йолуш Ӏийна меттигаш ю вай а. Иштта цига хьаллеркина кхин цига царна а тӀе ца оьшуш дӀавахана Ӏийна ма ду вай. Тахана бухханаш бисна а цара историш, еллиг ягош дӀаяьхнийла-м аса ховш ду, но камни, вот, а ма ду, скалы, в скалах осталась ещё история. Эр дуй, тахана цеций уьллуш, массарна а цеций хӀума ма ду вайн, девза ма ца девзина иза. Вайн хьол ялсамани массо а йиша а, ваша а, нана а цига вовшахкхета буй, я хьол дӀа а бахана, шаьш тӀеэцций, Мухьаммад-пайхамарс цӀо керлерий, мачаш е аьлла, мачаш а мега дац кхунах, куйнаш дагадое бохуш. Баснаш юьйцуш хьан дена ма ду вайн иза. Ткъа тахана дӀахьаьжча цхьа а хӀума вай Ӏадатца, Ӏадатца цхьа хӀума дац-кх цига нислуш. Юха ала дӀагӀо, тахана аса дагадахь хеттича цхьаммо, не, аса хиг дац вай. Вай хила а хила, эца Дагестан ма ю вайн. Цхьаннахь гена ваха а ца йоьш. Магомед, Магомед, Магомедович бохуш, иштта ма ю церан цӀераш. Церан дуккха ю шуна шичой уже маре бахкош. Йижарий а ца хаьа суна цхьацца, дукха тайпанаш ма дуй царна юкъе уже тайп-тайпана. Кхана лам я йоккха поколение кху чохь вай ладугӀуш берш вай уже баккхий бу Ӏаш берш. Берий бераш уже дича уже всё, цецвала хӀума дац цига тахана кхин а сихох йоьдуш ю хан. Пропаганда, интернет ю, кхин а ю. Дера дуй, за 20 лет вайна хеза а дац, 90-х годах АллахӀ олуш. ИншаАллахӀ олуш. Баркалла а фиг, хӀунехь динарг фиг. Вайна хезна хӀуманаш ма дац уьш хӀета а даже. А тахана а ца олуш верг, всё, изгной, отстой. Даккха мега ма дац, вай вари да вевза шена, шен ворхӀ да вевза аьлла, охьа, а шен аса ворхӀ дас хӀун лелийна, хӀунда ца хьажа? Наоборот, кхин а интересный ма ю история. Хьайн предкаш, а цара хьан ца денехь, вай, короче, хӀунехь динарг хиг дарий, яра хиг дарий, как будто цара гӀиллакх мел дерг цара хьан деначу санна преподносить деш ма ду, вай цхьа бандиташ, извергаш, папуасаш хилча санна. А вай в то время уьш хьо писках лелачу хенахь конкретно башнеш йоцуш, иштта пирамидаш санна хӀуманаш ю шуна башнеш в то время. Поппарх цӀенош деш ца лелла шуна вай, поппарх эцна котам бунаш йина шуна вай. Так что, дера дуй, шен дерг деза. ХӀинца мел яьсса хӀума, мел ледара хӀума хила еза, муфти Баса. И мел адам шен халкъ Ӏовдал хеташ, ледара хеташ хила деза цунна и питаш ботта. Цига а бахнера, пайхамар тӀаргӀа а беллера, хӀара а еллера, цӀока а еллера бохуш дац, и дийца дуй? Ша мел яьсса хӀума хила езаш ю. И шен адам халкъ ца дезаш, ца везаш, Ӏовдал хеташ, ледара хеташ и питаш ботта. А муфти аьлча, муфти шен нахара уггар гӀоле ву, цӀене ву, тешаме ву. Аьлла, харжаш иштта ма вай хаьржина хила везаш. А дахьаш уггар боьха хӀума, вай уггар боьха хӀума муфти хилча, цо хӀун дина дуьйцур ду? Цунна дийца хӀун ду цигахь? Цунна дийца хӀума ма дац, питаш ца боьттуш. Питаш ца боьттуш, цунна дийца хӀума ма дац. Хьажа, ветеран, вай кегий долуш, вай баккхийчара, вайн наоборот, вай истори йийцар кхетайо. Эшаршкахь вай истори яра вай ладугӀуш. Вайна вай истори йийцар. А тахана юьйцург вай истори ма яц и вайн. ТӀаккха кегий бераш истори яц иза, сборник сочинений аьлла мегар ду. Сборник сочинений, цхьа истори яц. Никогда жизни Чечняра араваьлла оцуш волу сагана, иштта воккха сагана йоккха маж йолуш охьахиъна хилча, цо дуьйцург бакъ ма хета, кхетайо. Шен корта бац цуьнан, дӀа а вахана, взять, учить. Нету. Цундела ма ду, хӀунца ахь хьол ас баха, юха а, валлахӀи, аса вай дуккха хенахь хьалха а маьждигаш деса хиг ду аьлла хан. А хиг ю-кх, хӀунда аьлча, девза ду, молодёжь лелорг дац, а молодёжь вай грамотный ю хьалйохуш. Вай суровый ю. Цундела царна довза а девзина, цундела хиг ду а маьждигаш деса. Ну, и насильно, цундела насильно чугӀо, балха болчарна тӀедуьллуш, просто дуьллуш ма дац и. ХӀунда аьлча планна маьждигаш дина, чугӀо через маьждигашхула халкъ управлять. Тахана ду-кх, тахана ду-кх, а через 20 лет аса хиг ду дац, цхьана дена ма ца хаьа. И цхьанне ца хаьа. Я думаю, уьш деса цу чу уже гӀо вац кхунна цхьа а. Просто ша лоруш волу таг, ша таг хеташ хӀума долуш волу таг вац, муфтин тӀе а хӀоьттина, ламаз дан питаш буттуш волу таг вац, питаш буттуш волу таг, ас цӀахь алар, и до маьждигехь, и до имаш хаза делиш, хӀунда ду аша и цунна тӀехь, хӀунда хуьлуш и таг вевзаш ма ву? ХӀа, цунна шена ду, хьуна хьайна ду, нет, дац. Ветеран тахана возможность яц, опасность. Нет, ца ваха йиш ма ву, ца ваха. Ца ваха йиш, ца ваха, хьо хӀума ма дац. А цхьаъ уза, шовза ца воьди, уже на отметку хьаоьцуш ву хӀинца. Дера, ну, я понимаю, цхьацца беш ду, балха беш ши а царна, хьо дӀаваккхар ву, схьаваккхар. Дуккха нах, хьо ца вахча хӀума эр доцуш. ХӀинца, послушай, вай шиъ цхьана юьртахь Ӏаш ву. Цхьаъ ровесникаш ву. Уже вовшаха хьан гергара верг я царна цхьанна гергара верг нисла, церан Ӏедал юкъе нисвала а ситуацеш йолуш, уже юкъе даггара дийцар дӀадолуш ду. Хьо хьуна санна цхьана дийнахь ца вен маьждиге, шолгӀа хӀан элия, цомгуш вара кхидерг дара. На третий раз уже на отметку берут, кхетий хьо? Хьайийцина суна цигара, вынужденно оьхуш боху цигахь дукхахберш. Шайн чохь Ӏаг болуш нах дукха боху цигахь. Ну, тахана бац вай, ницкъ бац, аьтту а бац. Мел верг просто для рисовки, лишь бы бала ца бан, хьол тӀом бан дӀа ца ваха. Рисовка кхин дан хӀума дац церан. Цундела ма ду, хӀора жима юьртахь дина маьждигаш ма ду. ДӀахӀоттийнарг а церан ву, Ӏедал церан ву. Ца вений, он знает, юьртара мел верг ма вевза хьуна на лицо. ХӀунда ца венийрий, хӀун деш варий, харцахь лелаш валахь, хӀуъу делахь, массарна ас хӀун бахьана аьлча, балхахь болу нах буй, балха бу нах, хӀинца ахь ситуаци араваьлла дуккха ма яц, хаа ма хаьа, цундела эцец къамелаш деш Ӏийна ву со. Цхьаболу нах балхахь тӀедиллина боьлхуш бу. Дуккха болу нах цхьа активность йолуш бац, уьш ца бахчий, цаьрга хӀумма а олуш дац. Соьга а ца олуш долу дуй, цаьрга а эр ду. Цхьаннений цхьа приметный бац, хӀумма а дац. И нах цига оьхуш бу. Молодёжь, молодёжь ю царна главное. Вот и молодёжь ю царна оьхуш. ХӀунда аьлча школехь уьш доьшуш бац, хьуьнехь бен уьш доьшуш бац, школехь цара ма ца хаьа, хӀунда аьлча бер цӀа догӀучийн эс хаттарш цхьацца урок, предмет хаьттича ца хаьа бераш. ГӀалахь гӀоле хир ду, но ярташкахь тишо ду хьал. А вот эц берашна юкъехь болх бан аьтта ду. Хетий? Цхьа ледро йийна йолу хӀума хьалайолчехь асар дика долу эц юкъехь. Хетий? И асар дика долуш ду, хӀунда аьлча школехь болх беш бац, хӀума дац, нормально дӀабоьду, тӀаккха и хьуьжарш ю вайн цундела. Дукха долу бераш хьуьжарехь ду. А хьуьжарехь долу бер маьждиге оьхур ду. Преподносить деш, выселять вай бехкенца дина, массо а тӀом вай бехкенца дина. Иза уже дӀадуьйцуш хилча, теша ма теша олуш, кхетий хьо, дукха, ну, не все, конечно, но царна юкъера, иттанна юкъера пхиъ Ӏехавелча, уже всё, это нормально, задача достигнута. Иштта положение ю цигахь, суна, хьуна кхин а дика хаьа, но тахана йолу ситуаци эц. Хьан дийцахь соьга, молодёжь ю, непосредственно молодёжь ю цара хӀинца чӀогӀа иштта наоборот хьаэцарг. Вай къабелчара там ловить нечего, кхетий хьо? И ду цигахь дуьйцуш. Молодёжина а хаьа, просто цига ца ваха дуй, ца вахачи уже цхьа хӀума подстава йина. Хьуьжарехь доьшуш долу бер, кхиниг иза уже воккхачий воьду, цунна ойла хийцал, цунна керла ойла, информаци ю, керла хьаэца ойла, цунна хьекъал цо шен меттах даьккхина хӀума деш дац, и шен хьуьжарера хӀуманца дӀалелахь, и дӀаоьхур ву. Это отдельная каста уже, уьш отдельно, уьш кхин а чӀогӀа глубже Ӏехабелла нах бу, а есть Ӏеха а ца лаш. Ну, цига ца вахача, йиш йоцуш лелаш берш бу цига, кхетий хьо? Иштта ю цигахь вай тахана йолу ситуаци. ЧӀогӀа хала ву, дӀавала вай, иштта хилла а юьйтехьа аьлла санна, чӀогӀа къиза положение ю шуна вай, Далла а ю. Араваьлча кхуза бух бохийна цара. Эццахь цхьаьнгге цхьа корта баккхийча цхьаъ дан. Специально деш ма ду кхуза дуьххьара хьабаьхкинчарна, ветеран. ВаллахӀи, лелийна кхуза куьйгаш тӀе а биллина нахча, кхетий хьо? Цхьанна, цхьа хьуна тебе ничего не надо было доказать. Тебе надо было доказать, что ты чеченец. Кхетий хьо? Всё. Кхин хӀума децара. Юха а вай оккхузиге всё, дӀа нисбелла а цунах, нислаш буй уьш, кхана лам, парламенте цига а юкъа боьлхахь, палхиг бу цунах аьлла, следом хьаэхачу кегийчу провокацеш ю оцу гӀазкхаша лелош, болх бу оцу специально. И хӀума ду вайх дахнарг. Это. Иштта хьуна уже гуш ма ду, сехьаваьлла а валла кху йолу ситуаци, хӀама. Иштта хӀинца уже всё равно е пхьармат бахьана долуш, кхин а цул хьалха кхин саг гучуваьлла вац а тема йолийна. Уже цхьа шо ду со иза ладугӀуш тидам беш, уже ховцам бу цигахь. Соьца девнаш дийла, сайца цхьаьна хьалакхийнарш буй, цаьрца начале олу дац ас цхьа кхо бутт, иштта гича хезча, цаьрца юкъаметтиг гал а яьлла, связь дӀа а евлла, Ӏаш тахана телефон а оьцуш, къинтӀера ваьллехь, да, нийса кхетта ца хилла, хӀара ду, важа ду бохуш. Нислаш боху нах, а молодёжь кхин а сиха нислаг ю. Царна гуг ду, вайн цхьанне а ца лаьа кхин цӀе яьккхина. Нахчи аьлла цӀе юй а, чӀагӀйина йолу нахчи цӀе яй а цхьанне а ца лаьа хьуна. А мел последний саг валахь дуй. Поэтому это сразу хӀинца тахана йолуш йолу прогрессица, вайн, вай сотнями лет противостоять дина, вай, оказывается, бусулба диъ чу а ца хилла, тахана ду-кх вай, я тӀеоьцуш ду вай, я дац аьлла. ХӀинца цунна законно, конкретно цӀена довза а девзаш, переломный момент тахана ю-кх. ТӀеоьцуш делахь, аса нахчи вац, и ца оьцуш делахь, нахчи ву. Всё. Вай нахчи дерг лаха деза вай, массара а вай баша а ца беш волу армян верг, гуьржи верг, папуас верг, шайн истори копать деш бу. Массанхьа хьагулош, по мизеру. Вай полностью уничтожать йина ю 300 лет, 400 лет. Хьан мел оьхучара ягош, дӀахьош. А вот сегодня уже кхин хан ю. Дала мукъалахь, цу хене дӀаваьхна, молодёжь доживёт через 50 лет, я сурт кхидерг дукху шуна. Иштта Дудаев санна дагатӀехуьйту аш со, Абакс, алам элира хьуна, хӀара ховцалг ду шуна аьлла, иштта дагатӀехуьйту аш шуна со. Тахана, ну, вай уже дуй бааре хӀума несерьёзно. ЧӀагӀо яккха, я тахана вай санна, бусулба ди дуй, я Ӏарбой бусулба ди, дӀалелош кхин къам дац аьлла. Цхьа къам дац-кх вай санна соблюдать дан гӀерташ, кхин а долчул цӀандан гӀерташ лелаш кхин цхьа къам дац-кх. Делахь хьадийцайша цхьаъ. Нохчо бусулба дин чӀогӀа цӀена ма леладо, цхьаммо ца леладо. Вай лелош цӀена муха хуьлу? ЦӀена муха хуьлу? А доцург цӀандина, цӀандина. ЦӀандина-кх, цӀандина-кх. ЦӀандина-кх, вайна ма ца хайна цига юкъе, разврач, хӀуманаш дуйла, вай никогда допускать ца дина, цу юкъе догӀуш ду, тахана а спорить деш Ӏаш бац уьш. Цундела и Аллаху акбар. Иза ма-дарра дийца йиш йолуш дац, хӀинца и вайна и питаш бутуш хаза деш ца дийцича, и ма-дарра дийца йиш йолуш дац, цундела муфтияр массара питаш буту-кх вай. И питаш бетташ ца дийцича, цига кхин дийца хӀума дац, и ма-дарра дуьйцийла яц. А питаш ца хьуна, тӀедуьллуш долу дин, цунах хӀун дин хир, питаш, мел берг питаш болуш. И хаза дан гӀерташ, мел долу агӀор, ма-дарра дийца йиш йоцуш. И хӀун дин ду, питаш тӀехь долу? А тахана вай питаш буттуш гуш ма бу, мел йолу эцу маьждигехь волу молло, муфти, массара питаш буттуш. ТӀаккха и хӀун дин ду? Тахана питаш ботта хало ду, но хьалха тешара нах. Хьалха информаци яцара, тахана коммуникаци мел йолу агӀор, интернет, дӀавахана, вена, хаьттина, цхьана пачхьалкхе вахана, вукху пачхьалкхе хӀун ду хьажа, цига хӀун нах бу, цига муха ду. Хьалха ца хаьара. Хьалха да шииташ бу, бац ца хаьара цхьана хенахь, допустим, бац. И хӀара мел йолу группировкаш ца хаьара. Тахана уже хаьа. ТӀаккха питаш ца боттало цаьрга, ца биттало цаьрга, питаш Ӏад ца буьту цара. ХӀунда аьлча питаш дӀабахахь церан дийца хӀума дац, элар бахар ду мел дерг. Питаш тӀехь лаьтташ долу дин, хӀунда бац, и ца боьттуш лелалур доцуш долу дин ду-кх вайн де, иштта даиман дуй. Абак и цхьа шима яийти соь, и Абак дукха луьй алахь, цунга ас муха эр ду цунга дукха луьй, аша аьлла, шайга ала бейла ца хета. Иштта дукха луьй алахьара аьлла. Забар еш ву. Серьёзно, забар еш вара со, забар еш вара. Цхьаъ вистхуьлуш хӀуш дӀалур ю Абак вашам, дӀалур ю вашам, цхьаъ вистхуьлуш. Микрофон къовсуш яц цо. Сом эцу жим хьовзо, я лоьхаги ИбрахӀимс царна ала гӀерташ со хӀунда. Суна хаьа, иштта дӀа ара кхосса кхо нагахь телефон. Эй, суьйре коьрша, масера. ИбрахӀим, хӀокху чохь ву? Езил, марша йогӀийла, Мика. Марша йогӀийла, Абак. Ма дуккха хьанера хьо хазаза, или цхьаьна ца нисвеллехь а. Вукхаьм юнус ла а дугӀе, ара йолу со. Обычно вай Ӏуьйранна вовшахкхетий, вай хударш дуьйцуш, цхьацца рецепт чуьйцуш, Ӏаьрвай чё-то. ХӀун хилла вайн? Цхьа вовшах дегабаамаш бина хӀума дац? Суна-м ца хилла кӀадда. Заза а кху чу йолуш яц, тӀаккха Бергфрау кху чу йолуш яц. Эше божарша ши къамел до, шуна юкъа ца лаьцна. Со ТӀаккха иштта нисло иза? Ну, хӀума дац, кхин дегабаам бина халахеташ Ӏаш ца хилчахьана, цхьа а билберк бац. Дала эша ма ХӀан-хӀа. ХӀун ду, могуш Ӏай, Мика, хӀун хатта гӀертара хаттал? Дика Дала бо хастам. Суна ИбрахӀим йоша тӀе кху чу ван велахь. Вац моьтту суна. Велахьа микрофон иштта кхочуг эцар тхоьга, цундела цхьа а воччара, вай муха аьлла, мел грамотно берш боцчара колхозникаш бара кху чохь бистхуьлуш, микрофон къовсуш йоцуш. Дуккха а теманаш еш мегӀан оха. Хаттахь, может, мы осилим, Мика. Да я по поводу этой чеченской партии хотела спросить. Он там владеет этой ситуацией. Я просто зашла на сайт и не узнала её. Её как-то изменили, короче, а цари в какой-то момент времени. Хотела спросить, что там изменилось? Йийца, ЧДП йийца? Йийца? Чеченская демократическая партия аьлла йийца? ЧДП ю-кх вай, йийца? Йийца, Абак, йийца. Аз ховца лаьцна йолуш, я не знаю, почему ты ходишь. Йолуш мегӀан ас. Амма и интерес хӀун ду тхо, первый тӀом баьлча, 94-й года, со второй классехь вара Россехь. Россехь ву со минзи. Вай и школехь доьшунехь, тӀом бошнехь, цхьа а хьоьца бала бош стаг вацара, и тӀом дӀабаьлчи, законно нохчий Ӏаш бара, и клубашкахь, дискотекашкахь хийла эца зима вара сан, цхьа нохчий хилар эца лелаш. И эшарш хилар, нохчий вуй, кричат из зала бохуш. Иштта цхьа эшарш яра. Нормально дӀабохкуш бара, цхьанний дов хӀума ца хилар. И 99-й года, и хӀума дӀа а доладелла. Цул тӀаьхьа вообще чӀогӀа цхьа нохчий ца безаш, чӀогӀа дӀадоладелира и хӀума, и чӀогӀа интерес ду и. Бусалба дин, Аллаху акбар, шахид. ХӀун интересно ду цигахь? Пропаганда российская была по телевизору 24 на 7. На 7 яц, да, даже 24 яц, 25 на 7 яр. Пропаганда чу яц. Леха, он хочет сказать, первый он был, со ма бохура, хазнех сан иштта Россия митингаш кхиек даже ечу положение яр цунна тӀехь. Бакъ ма ли, вай Европера ацхьана гӀо деш борз, кхетий? Не, хьажа, ас боху, 84 тӀом бале, цара хьан это шайн цӀенош лелха лелайтан, нохчо лелхайтан аьлла. ДӀайолаелла майри, Чечня напала на Россию напала бохуш, Дагестан чу догӀу беиш, чу кхайкхина, оцу метте зударий бераш арадахар чу бахийтина уьш. Мила вара иза, Удуговс яхьъяна, и кино яьккхина, мы впервые нападём бохуш, зачем нам еревожи бохуш. Строить комбайны, строить заводы, когда мы впервые нападём на кафиров аьлла. Дош со зударий бераш арадоху боьлхуш берш, яра, и вахана цига метте кассета дӀа а елла, секретарю Совета Безопасности, йохка а йоьхкина и кассета, мила вара цо хьена иза, и Степашин, Степашин. Не, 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 Степашин вацара, мила вара и секретарь Совета Безопасности. Березовский вара, Березовский вара иза. Березовский. Вот цунна кассета йохка а йоьхкина, дӀа ма вахара иза. Иза дина. Цул тӀаьхьа доладелира шайн цӀенош лелхайтан тӀаккха. 24 на 7 нохчий яр дини, нохчий важа дини бохуш, бай бези, ба бези бохуш. Шайн цӀенош лелхайтан шаьш бара уьш. Вайн тӀе а теттина, цундела дуьхьал бевлла бара, массо а дуьхьал, хӀокхунна цец хӀунда ваьллера, жима вац цу хенахь шена, хьажа, гина дуй кхунна, сурт мо дара, и долеш дерг. Авторитет яра ала волуш вара сан. Он-то и говорит, он-то и говорит, первый тӀом болуш, массанхьа локхуш эша вай первый Авторитет, со хӀунда йоьхна боху авторитет, авторитет, йохийра цара шаьш еш ма ю, через телевизор, через телевизор йохаеш ма ю авторитет. ХӀинца телевизор чу бохуш хилча, цӀенош лелхийтинарш, нохчаш цӀенош лелхийтина бохуш хилча, хьуна хӀун моьттур ду, хьан вена хьан цӀенош лелийча? Иштта и пропаганда ю боху ас, и телевизор пропаганда, это работала российская пропаганда. ТӀом, второй тӀом, по-любому хир болуш бара-кх. Цара последний, единственное, печать тухуш, чу бахтира. По-любому ма бах, по-любому ма бах, умный хиллехьара, вай хир бацара. Умный хиллехь, бецара, если б не отказали. Собар де, Аббас, собар де. Вай два Англи ваханчун президент ван цигахь, суна гӀо оьшуш дац, суна гӀаскхаш ахча хьалур ду аьлла бохуш, гулбелла ца лелаш. Америке ваханчун, оьшуш дац, я пойду, то конгрессменаш сан встречаться деш дара, деш шула, я ван ас, мусульманский конгрессе ван ворза, хӀу да ван мусульманский конгрессе, Америке ван, ци конгрессе хӀу да ван? Зачем он туда ходил? Зачем туда ездил, цу конгрессе ваха мусульманских стран? Он мусульманских стран цхьаммо гӀо дина ца хилча, хӀу де дийр долуш ца хилча, я де баьхьар болуш ца хилча, уьш Россия хьа а яьккхина, хьа а веана, Ельцин метте обнаш яхьана дӀавахана волу, хӀу яра иза, и мила вара и губашлёп? Каддафи, Каддафи хьа а веана, обнаш яхьана Ельцин дӀавахана волу. Палестинера. Гуш дара кхо, цхьа а митинг ца йинера цхьана пачхьалкхехь. ТӀом сацабе ца аьллера, первый тӀом болу, тӀом болуш, на ООН-е бусалба пачхьалкх цхьа а ара ца ваьллера, митинг даже ООН-е выступить ца динера, тӀом сацабе аьлла. Цундела чо мусульманский конгресс ездил. Вай бехк бара иза, получается. Вай бехк бара, и шариатский судеш яйтар, Яндарбиеви бехк бара в первую очередь. Идигов вуй, иза там подтасовка конституции, шариатский судеш яйтар, и пал болийнарш уьш бара. И джина выпустить дина, из этого кувшина исламский джин выпустить динарш. Уьш бара уьш. ТӀаккха хӀун дойуш доцуш долу цхьа дин хьан а ден, вадо, саг вадо мегаш дуй, саг вохка мегаш дуй бохуш, и хӀумаш чу а детташ. Мел волу кафир вен везаш вуй, там, дин тӀе ца эцахь, эрда дезий бохуш. Хьуна дин чу детта волийра цига веттехь, нах а юхабевлира. Нах и ду болийра, нах бохка болийра. Вай бехк бара иза. ГӀазкхи. Бусалба дин дӀакхайкхо долий, дӀаделира и хӀума бу. Цунна тӀе иза доцуш кхин, цига по России дерг а, я тебе говорю, объясняю, хьо цигахь Ӏийна ма вуй, 24 на 7 нохчаш ердиний, нохчаш ердиний бохуш, чу детташ хилча. ТӀаккха метро чохь цхьаъ эккхийтинчу нохчаш эккхийтина ма яцарий метро. ТӀаккха подземный переход эккхийтинчу нохчаш эккхийтина ма, цара шаьш лоьхуьйтуш ма ярий уьш. Ихние следы там, кхойлуш болчу следеш. А нохчаш дина бохуш, чу детташ. Астраханехь, Волгоградехь цхьаъ эккхийтина, автобус эккхийтинчу нохчаш дина бохуш, чу детташ ма дарий. Вон хӀун дара хаьий хьуна, аьлча, Радуевс тӀелацар. Даже тӀом балале дуй, шолгӀа тӀом балале Радуевс цхьа цумаш тӀелецар шена. Ах, как раз это на руку гӀазкхаш дара и. Нохчаш дина доцург тӀе а лоьцуш хаьтта цунна. Ветеран, даже иза а децар, просто дӀавахана волу Масхадов вуй, хьо Америке оццул подготовить, дӀавахана, хӀумма а ца эш, цхьа а гӀо а ца эш аьлла, эцциге яра мел йолу вот эта цепочка началась оттуда. Цхьа а гӀо ца эш, гӀазкхий шаьш нисдерг ду аьлла, Ӏеха а вина, хьавайтина, эццера дӀайолира цара, дуй. ХӀинца Пятигорскехь дагадогӀу хьуна, ЖД вокзалехь дара эккхийтина. Радуевс тӀелоцу. Ва имаш тӀе хӀун, юха кхин хӀума до, Радуевс тӀелоцу. Может, ему за это копейка шла? А цо дина дац, кисах сом дацар, цхьа хӀума да. Вот имаш нохчаш бай, конечно, гӀазкхаш. А цхьа хӀума динехь 10 хьуна тӀедожор ду. Цхьа преступление гӀазкхаш муха до, цхьаъ йини, вуьш а хьуна тӀе эгайо. Хьоьга тӀелоцуьйту, хӀунда не раскрыть йолу дела дуй ши. Иштта вай хӀара цхьа нах тӀе а Второй тӀом болабелча, цхьа журналист, цхьа дин дегӀ чу а ца даьлча, охьа этира цара, первый тӀом болуш, акхара ала хьо, Аллахьо гӀо диний. Собар де, Абади, чу са бахкийтара совнах, журналист, но НТВ журналист лечбирий? Лечбир. Хьалеча, собар де, вай ваьш, тайтарий, дойтарий хӀумаш дац. Хьан эцанас кхакхан тӀера ца лош деш. И лачи ноги, води ноги, журналист тӀера дӀадолийра, потом началось, иностранец бен вац. Даже первый дӀабаьлла, шолгӀаниг, только дӀабаьлла догӀуни, сагӀа дахьаш чу баьхкина болу, Венгрера баьхкина, сагӀа дахьаш баьхкина ши, гула, шай цигахь, Турцера баьхкина ши, лачбирий, лачбир. Хьан ца лийцарий и нах, ца лийца, Красный Крестернаш байрий, нохчаш барий, байрий. Лоьраш байраш атагӀа. АтагӀа лоьраш доккхун бу больницехь, нах лечить беш болу. Хьан динера, нохчаш динера, но ФСБшникаш динера. Москва бойда дӀабахана бара, цара под ихней крышей Ӏаш бара. ХӀумма а ца дира царна, объявить оцу меттехь бу, яр ду, вар ду аьлча, вукхара царна ла ца доьхуш, хӀумма ца хилча, а тӀе, надо было всему мировому сообществу говорить. Я шо дин тӀе лоцу бохуш, Масхадов Аслан шен цӀе хийца, Халид цӀе а тоьхна шена, шен дедас тиллина йолу цӀе дӀа а яьккхина, Халид цӀе а тухуьйтина шена вулеллера шо. ТӀаккха а ваьлла. Хьан цӀендина хуьлуьйтур долуш дац, короче, выходит. Масхадов, Аслан, оно же не чеченское, оно же турецкое. А тен хийцится Аслан. Шен дедас тиллина цӀе Аслан яра цуьнан, цунна нохчи бо бусалба цӀе ю аьлла. Нохчи Аслан. Халид аьлла цӀе, Халид аьлла цӀе тиллийтинера цо шена. Хийцинера цо шен цӀе. И хийца ма хийцина, дӀаваккха везаш вара иза. Аьлча а цунна юххерчара хийцийтинера-кх цуьнга. Какая разница? Юххернаш хӀуъа дийцахь, ша корта болуш вац. Вот иштта оцу юххерча, ва а дара-кх галдаьлла, корта белла хьол дӀа а вахана, оцу дуьнен тӀе через океан дӀа а вахана, ничего не надо бохуш долу къамел дан. Муха гу оццул дӀа а вахана, оццул встречу подготовить йича? Как можно там говорить такие вещи вообще? Подготовить нечаянно встречу, мила ву цуьнан министр иностранных дел, мила ву цу хенахь? ХӀун подготовить йина цигахь? Первые 6 месяцев, первые 6 месяцев, первые 6 месяцев министр иностранных дел был у него, мила ву иза, мила ву иза, Удугов. Он вообще ничего не появился. Не, собар де, как можно обмануться, собар де, ладогӀа хьоьга боху, лахеш вац со. Удугов ву министр иностранных дел чу дӀахӀоттавинарг. Первые 6 месяцев. Как его можно было ставить министром иностранных дел, который ни один раз не вышел на работу? Лаьцна произвол Ӏокхуьссина дитира-кх вай один на один, дуй. На произвол вахкхуьссина муха ца дуьту, несерьёзно нах бу уьш. Шайн гӀо до аьлча, вешан дац аьлла, отказ дина болу нах. Оццул встреча организовать йина. И представь, а хӀуманаш нахана ховш доцуш, иштта кегийна шаьш муха ала, шайна юкъа кега а дина, кегийна хӀуманаш ма ду олуш ду. Кхетий хьо? Делахь, ду-кх, хӀун ю хӀара, детский сад ю-кх, представьте, муха в шоке хилла хир ву и церан, мила ву американский политик. Как он был в шоке, наверное, делахь. Мы такую помощь им предлагаем. Красный Крест, ОБСЕ, меллиг цу чохь присутствовать деш. Цундела сецца а ма бара тӀом дальше важа йош разграбить йина, награбить йина, кхин ца бинера СССР йоь. Кхетий хьо? Потом Да, да, они взяли, тоьхна цига шайн бусалба дуй, кӀоргера дерг хьан чу тоха а бийлабелла, цхьа хьал эмиссарш бахийтина, цара аккхо дуьйцург, хӀаъ, хӀунда шаркъ дӀакхуьллий, шаркъ кхуьллича, муха меллиг покупается, подкупные, нахана даже хаа ца хаьара, шаркъ вуй, принять йиний, я голосовать деший, цхьа хӀума ховш доцуш, дан а дина, за спиной тоьхна, от всех помощей, мел дерг отказать, вукхара массо а кортош дахий, лечкъа бай дӀабуьйлабелча, естественно, они вывели. А гӀазкхаша шайн полный зелёный свет хьаэлла, шайн цӀенош лелхича, вокзалаш, автобусаш, а мел динарг, нахчинаш тӀе а хьажош, а динарг вац цунна цхьа а нахчи, кхетий хьо? Да, а второй тӀом болуш цхьа а дуй, даже кассет цигара снять йина, доставить яккхий операцеш доставить ян гӀерташ, за рубеж, царна за границей дӀатоха, Прибалтики, циголий. И то уже всё, они оставили. Абаки, цхьа хьаьчунна, цхьа дагадеъчунна эр дара ас. Первый тӀом болчийн дукха журналисташ бар бохург да, дац. ШолгӀа тӀем тӀехь гӀалахь Бабицкий гина суна, шозза гина моьтту суна. И со гӀали чуьра арадоцуш юха цӀа а кхаьчча, ну, дика вацара, могушалла дика яцара, тӀаккха сайн са дӀа оьту аьлла, Россия вахана, цигара Бакуа вахана яккха со. Бакуа вахча, цига гостиницехь цхьа нохчийн зуда яра йиъна. Цо, лор хиллера моьтту суна. Цо дийцина, хӀунда еана ю ша аьлла, цо документальный факташ йохьуш еанера и. До шаьш и Ермоловке цига больницера, цигара дӀадуьгуш цигара иштта, примерно дагадогӀу суна. Цо дуьйцург хӀун дара, цигара дӀадуьгучу хенахь, Толстой-Юрт бахара цига дӀадуьгучу хенахь, шен лагуш виъ нохчий, эца гӀазкхаша голаш тӀе а хаийна, тӀе а телаш дац. Лаг телаш дихкина, и Ӏовда а Ӏовдина, вий бара, шен лагуш виъ. ХӀинца и цо цхьа цумаш дийцара, хӀинца и виъ вер дагадогӀу суна цо. Иштта и факташ йохьуш еанера и. Виъ вий бара цо, шен лагуш виъ ву бара вийнарг, вуй, телаш дуй, лаг дихкина, цхьа чӀагӀдина дуй иштта, къола а къоьллина. Ас бац, хьалха хӀинца вай журналист ца витий, кхин хӀунда аьлча цу сом долу бохуш дуй, шена сом даьлла журналист вий, кхиниг вий, ю халкъана тӀехь, вай тӀехь лелош дерг гайта стаг ца хили. Вот и хуьлу-кх вайн. Сом дац царна, цхьаболу нах хӀуъу до. ХӀунда аьлча царна тӀехӀоьттина ницкъ а хуьлу, и хӀума деш верг сацо вай ницкъ ма бара, хӀунда аьлча оккхул мажа ваьшшина эзаршкахь арабевлла нах бара, корта а боцуш, я шу дан деза а ца хууш акха бевлла, кара автоматаш а. Вай леш, кара герз а эцна, акха Ӏовдал юй, дурак юй, хӀун лело деза а ца хууш йолу. И мел опасно ю. Царах зулам хуьлу-кх. А вайн тӀе лела хӀара ду-кх аьлла гайта цхьа а хӀума а ца хили вай. И дийцина дагадогӀу суна и зудчо. Дуккха кехаташ дара цо деана, вот и цхьа хӀума дийцина дагадогӀу суна, цхьа дуккха къамел ца дира цунна, цхьа иштта и факташ юьхь шена ю ша аьлла, иштта и дагадогӀу суна. Второй, тӀом болалуш, со как раз Волгограде цхьа ходка, цхьа рейс йинера, цемент яц, Михайловск олуш, дика качество лоруш. Со первый раз хилира со цига, именно цига еш. Цигахь аса квартира чу мичара болу а ца хууш чу а баьхкина, со цигахь кхин цхьа регистрация хӀума а яцара, аса цига чохь болчеран цигахь, институт чохь вега а вера цигахь, шайн цигахь прописка шаьш болуш. Взяли нас, забрали, царна по 15 туьйхи, сопротивление оказали аьлла. А суна сан регистрация яц, иштта нарушение ю аьлла, 10 туьйхи. Цу чу вахча, оказывается, уже операция йоьдуш, уже цхьа ши бутт хилла-кх. Цигахь хьол местный, цига шайн хьалакхийна берш бац, хьалххе шайн, цига Ӏаш берш. Цига, цхьа авторынок олуш, цигахь задержать бини, сопротивление йини бохуш дац. Со чу вахча, уьш арабовлуш бара-кх уьш, одним словом. ХӀетахь цхьа а кхин информация яцара, хӀунда аьлча кхин шайн араваьлла лелаш вацара. Цара хьо кхузара йолу арахоьцучунах, если в течение 24 часов, если не покинете, пойдёте по московскому варианту, московский вариант хӀун яра, кисан, героин цхьаъ яра кхуш, я динамит аьлла, цхьа саба санна дежурный цхьаъ яра-кх церан. Кхетий? До того йоьдуш яра иза уже, всё. Хьо цига мел чӀогӀа местный хилча а, нахчий преследовать чӀогӀа вара. Первый тӀом болуш ца вара иштта преследовать. Эдер борз аьлла дискотеки кхечахь эшарш лоькхуш. До того не было. А на вторую они конкретно подготовку сделали. ЦӀенош, автобус, вокзал, мел дерг дуй, подвели, тӀаьххьара тӀе точка таӀош, на Россию напали дуй. Лоьлуш вара со, и ала лоьлуш вара со, и нийса ала ца висира со, и дара иза бохург. Нормально бара, ладугӀуш вара со, нормально дара. Аьлла хӀума дац, нийса бара. Года дӀадоладеллачул тӀаьхьа каждый день девнаш дара, леташ дара. Саммо хӀинца бу бохуш болу бусалба нах буй, ахиш, берриге цаьргахьа бара хьуна, вайн царна хьалха а лелхаш, и казахаш, кхин метташкахь, и суьйли, и берриге, и хӀара бу бохуш болу хӀинца бусалба нах буй вай вежарий бохуш болу. Уьш берриге царна хьалха а лелхаш, вай нохчашна дуьхьал бара уьш берриге. ХӀинца бусалба вежарий хилла уьш, цаьрга тешам бац, царна дехьа вай нохчий хьалха бовла а лаьа царна массо а, бусалба дин вай дӀакхайкхо а лаьа. Цхьа хӀума хуьлий, уьш иза гӀазачарна хир болуш бу хьуна, вайна опять чубогӀур болуш бу и. Церан цхьаьна дехьа тешам боцу аса хьуна хӀора Россия вина ву со, Ӏаш ву. Массо а йоккхий гезарий ю аша, тешам бац со хӀара. Цхьаьна дехьа саммо чӀогӀа бу, бусалба ваша вогу вуй, хьуна эцу цаьргахьа хир волуш ву, кхана вирина. Представь, Борз, хьуна цигахь хьуна овш бевза. Хьажа, Борз. Цигахь хьуна овш иштта чӀогӀа дика бевза, хӀинца кху арена арабевлла болу берш буй, арабевллачарна, а Ӏарбой иштта чӀогӀа дика бевза-кх, представь де. Хьалха вай Ӏарбой ву аьллий, я йозий даже, йоза тӀеяздина кехат лардеш лелла ма бу. Кхетий хьо, оккхузий на месте бевзина овш. Вайна эццахь хьавена волу кхо-виъ саггий, это разница небо и земля. Иштта йовзина церан. Дела. Школехь Карта лорд Ӏамийна а воцуш, бусалба дин ахь хӀун до, бусалба дин Ӏамаде, хьо ва хӀу лийр вош ву хьо, ва къаьхьа де бохуш, деша вайта иза 2000 годахь. Юха со нохчи вуй хи, хӀара Делан дин Ӏамо дезаш долу, со эбина вадийна лело сан, нохчи ма ву ахь, ма хаахьара бохуша, эццахь дийшира ас, юха хьавиъ со, еш цхьа институт, цхьа а ма ца, и дин Ӏамаде бохуш, хьо лийр ву, лийр ву, пекъар, миск, верийлахь бохуш, иштта цхьа Делан къинхетам бара, нохчийн мотт, нохчийн хӀума цхьа Делан къинхетам, тхан дас-нанас и дуьйцуьйтуш, и дисна тхан нохчийн хӀума. Иштта Ӏийна ду оха Россехь, Делахь ду, цхьа Делан къинхетам, нохчалла дӀа ца даьлла тхан. ХӀунца хьо дӀа тидам бан волавелча, аренца дерг дуй, иза чӀогӀа ваха сохраняться а дон, чӀогӀа ваха шечунна тӀе а гӀорта, шен нохчалла дуй. ХӀунда аьлча довза, ас юха а боху, валлахӀи, кхуза веча уьш гича со цецваьллера-кх просто, вай цӀахь Ӏарбой муха уважать бина, уьш хӀун нах хетта а, застать дина ас, до того чӀогӀа куьйгаш тӀе а биллина, лелийна нах ма бу уьш. Ткъа кхуза хьагичи, Ӏалей, вай йош, может, это, нету. И хьоьхум шу къовса до невозможности. Царна юкъе дика нах кхин бу, я не хочу на всех насылаться. Но из 10 восемь у сан хьоьхум хилла-кх. ХетӀо, цхьанна хӀуманна бала бац церан, Ӏеха вай, шайн капек яккхий. ХетӀо, накъост ву аьлча, никогда мега аравала. Иштта хӀума. Ӏарбий бакъдерг дийца, тхо и хӀокху аренгахь уьш цхьа пример святой, короче, иштта кхиъ ма дай тхо. Но эцу YouTube чохь и видео ша беш болу хьехам хьалха яцара, и интернет, и хӀумаш ша, и чукхуьйсуш, уьш гича просто, и видеош гича, уьш гича мегаш вац, со бакъдерг, нохчийн бакъдерг дийца, уьш гича-м, уьш мара а боьхкина, велхал дукха беза, беза а беза, всю жизнь нохчий, мел валахь, мух валахь, и нохчий хила ву. Цундела баха борз, гойн, хьо жима ву хан, юха хӀунца хьо уже тахана воккха ву, но хьан бери бераш дуй, уже царна кӀорггера шайн, Дала мукъалахь, шайн нохчичунна тӀе гӀог ду. ХӀунда аьлча яц вай санна цӀений, полностью нисдина, охьадиллина, вай санна дин дан а дац, вай санна адам дан а дац. Ца хаьа кху аренца, армехь хилла со Советский Союз йолуш, 16 вай республика йолуш. Оцу хенахь гина суна къам. Тахана кху араваьлча а гуш ю суна португал, испанец, итальянец. Царна юккъера хьаэцча, уггар бӀехумаш Ӏарбой олуш дӀанислуш ду кхуза, кхетий? Дукха кхуза волчарна, болчарна ховш ду иза по-любому. ЦӀахь болчарна ца хаьа, цундела бах ас, дац шуна, вай дин дац шуна. Я со теша-кх, кхин а цхьа 20, 30 шо даьлча дуй, вай дин хьан тӀедогӀу ду, вай нохчалла тӀе. ХӀунда аьлча цаьргара хьаэца цхьа хӀума дац дика. Вай доцург хьадена цара цхьа хӀума дац, кхетий, мел коротко аьлча. Цхьа хӀума дац цара вайна хьадена. СубхьаналлахӀ, ма хаза вовшах кхетташ кху чохь. Действительно, субхьаналлахӀ. Шен суннат дӀалеладе, шу леладо. Масане ден цхьанна чат маьцте те йоьдуш, чё-то тишина ю кху чохь. Цхьанна эфир маьцте йоьдуш. Тишина, ца хаьа суна шай. Хечий когаш чу кхаьчча дӀалела шен суннат, дӀалела денца. ТӀаьхьара зама йогӀу, шу леладо да. Сирия уже. Къобал ца хуьлу бохуш, аса йира суна и когаш хьакхалуш хилча, и хӀун ду и? Сирия уже вахьуш ву боху цхьаъ. ХӀунда аьлча движение яьлла цига дӀайолуш ю уже вай Сирия. Лестница яйтний уже? Лакхара лестница чу кхаьччи цига? Уже ва буьссар болуш бу десант, ва юссар йолуш ю. Да, да, седьмого неба чу йолуш лестница чу кхаьччи аьлли цига барас. Маляв, Маляв хьакхаьччи аьлла, Лёха, Маляв хьакхаьччи. Хуьйри до, Мухьаммад пайхамар до, оцу метте, вайн и хуьй, ялсамане хьажий, кхидерг вахана вацара, маса ламаз дан деза бохуш. Буракъ яцара? Буракъ шкачи карийна уже, я Буракъ ши стоянка карийна, мичахь хӀун ду цигахь? Сирия. Ну, уьш йолу дуккхар ма ю цигахь, сбивать деш, кеманаш сбивать деш, цигахь лелаш видеош ца гина шуна? Доказательствош долуш ма ду шуна цигахь. Да, да, кю, йолуш ю цигахь уьш, кю, йолуш ю уьш цигахь. Теша, хӀунда ца теша вай доказательствош? Хьай тӀехьа дӀа хӀунда ца боьду цигахь? Хьуна карийна хилча, уьш хилча цигахь. Во, во, хьо ма вац цига. Видео гайчи ца теша вала, ма тамашийна ду шу ду. Видео ца десант, десант. Хьо ван цига, хьан вола, ты съезди, просто хотя бы Сирия ван цига, посиди там. Сийсара гӀанта вешан тӀемал воьдуш, цундела хӀалла те цхьа воьдуш. ХӀокху шарахь баьхьа ваӀ ву со. ХӀокху шарахь хир долуш ду. Ма уже Сирия движение дӀайолаелла. Путёвку выписать не. Ваьхьа ма кхета, ваьхьа ма кхета, Аллах. Коьртера дӀатуьйсу ту ду, да. Цо хуьлийла, и зулам дохуш вохуш ма ву и. Хьо путёвку выписать йина моьтту уже гар. Ауш. ХӀинца цхьа ойла йича тамашийна хӀума ду иза, цхьа ойла волавелча, Маьхди ван а веана, цхьа халкъана юкъехь цхьа къиза дац, тарш детташ ду, берашний, зударшний юкъехь дац. Цхьа шаьш представить деш, нийсо аьлла ду, цхьа адаман юкъехь ду, цхьа цӀий Ӏенош ду, зударшна, берашна массарна юкъехь. И хӀума муха, соьма представить ца дело, и иштта муха дийр ду аьлла. Наказание иштта бен ялуш яц те кхин цхьа нормальный пачхьалкхашкахь, шайн цхьа камера чохь ду, ай хӀума ду, цхьа прилюдно акха пачхьалкхашкахь бен нах бойуш бац, цхьа наказание яхь ду, Америкехь санна цхьа стол тӀехь маха тухий хӀума ду, ай. Но нана юкъехь ца, иштта цхьа халкъана юкъехь тарш детташ, тур детташ, бераш, зударий бойуш, цунах и муха сурт, и представить дан бац, и динехь и муха хуьлу, и суна тамашийна хета иза, Маьхди веачий бац. Цхьа нана юкъехь тарш детташ. Цхьанне мел и мел везачунна везам гур дац суна цигахь, дуй. До того и разбирательно детташ ду и тур, до того хаьа цунна мила ву, хьан тоха деза, ца тоха деза. И ца хууш, цхьанна цӀа кхетча гӀуллакх ца хилла, иттоза тоха дезаш хила там бу цунна. Тахана тур ца дитчий йилуш ма ю, хьалхалера и тур деттар, Маьхди иштта цхьа хьалхалера хӀумаш ца бу-кх и мел болу хьехам бац. И Аль-Бурак иза хьалхалера ю, тахана далахьара цхьа кема ракета эр дара. И тӀемаш, и хӀун яра, Малик ши 70 тысяч тӀам хилли, хӀара хилли бохуш. И 70 тысяч аьлча дукха мел хуьлу цхьа чехка хуьлу, чӀогӀа хуьлу. Иштта и мел долу хьалхалера понятеш ца дуй, хьалхалера хьекъал дуй. Ма хьалхалера эцера адама долу тахана адамийн хьекъал мелла гена ма даьллий вайна. Хьалха адам муха Ӏаш дара, тахана муха Ӏаш ду. Но церан хьекъалла гена даьлла ца хуьлу-кх церан. Хьалхалера хьекъалца ду-кх церан мел долу дуьйцург дац. Адам уже гена даьлла. И гена даьлла адам туьйранашехь ца теша. ХӀунда аьлча цунна кхин хьекъал ду. ХӀокхеран хьалхалера, седьмой векера хӀумаш ца, и питаш буй нах, и дуьйцу, нах ца теша. Даже при всём желании поверить, хьо тешийла, хӀара питаш ма бу. Или цхьа более правдоподобно, цхьа хьекъалца мукъане дийцийша суна хӀара, суна теша лаьара. Но аша иштта дуьйцуш хилча, со ца теша. Цхьа тешар волу агӀор мукъане аша дийцахьара аьлча дуй цхьа, и дийца а ца хаьа царна. ХӀунда аьлча церан дийца дац. Бух до хьал базбина буй, там тысяча с чем-то лет цу тӀера дӀаболу церан и дуьйцийла яц, тӀаккха и питаш. Тешам лара, но питаш буттуш хилча ца теша-кх. Цхьа более правдоподобно мукъане дийца. Даже фантази ца тоьа-кх ала, ветеран, даже фантази. И молланаш кхин хьекъал долуш, со муха теша тхан юьртара молланехь, муха тешар ву, цунна образование суна хӀун ю хаьа, цо мича деш, цунах теша, суна, со тешийта цунна дийца а ца хаьа цунна. Питаш буттар бу, но со тешийта цунна дийца хуур дац цунна. ТӀаккха со цунах муха теша, цо питаш буттуш хилча? Муфтих муха теша со до баха а бахана, до Макка а бахана цигара до и цӀокелчара боху. Со муха теша ахь, цхьа жима тешар волу агӀор боху дийцча, хьуна истори хууш волчу, кхиниг хууш, хӀумма ца тешачун, хӀумма ца хуучун, теша луучун дика хӀума дуй. Хьо теша лууш вуй, хьо тешар ву. Но цхьа жима корта а бош, ойла а еш волу таг тешар вац. ТӀаккха хьо ца тешар аьлла, хьан бехк бу боху, хӀинца со ца теша, сан хӀун дина бехк бу ахь суна пичча буттуш хилча? Со тешар волу урамехь мо ледийта. Мел новкъа хила хаьа царна ветеран. Ас цундела суна хаьа, суна аьлча сайга муха хьежар, хӀунда аьлча со къаьстина хилар-кх со. ТӀаккха вукху агӀор Ӏовдал или действительно со галваьлла ву те хӀара санна волчу? Но вукху агӀор суна хӀун го, нах го суна церан коьрта чохь дерг общаться дича суна го, хӀа, со галваьлла воций го суна тӀаккха. ХӀунда аьлча и тешаш болу нехан коьрта чохь хӀун ду хиъча дуй, хьуна царах тера вала ца лаьа. Но вукхунна и пичча буттучун хьо уьш санна хила лаьа цунна хьо. ХӀетте, цунна хьо иштта хила лаьа, хьо тешаш вац, тӀаккха хьо цуьнан масто ву. ТӀаккха хьо дӀавахьа, хьийзо, дӀавига, уже эцу спискаш юкъехь хуьлу хьо, уже тешамечарна юкъахь вац. Хьо царна новкъарло еш, хӀунда аьлча хӀоккхул миллиардаш дойуш, маьждигаш дина цара. Дагардича миллиардаш ма ду нохчий маьждигаш дайна. Эццал къахьегна болу нах, тӀаккха хьо тешаш ца хилча, и расход аьррана яйтина хуьлу. Но дуккха тешаш нах бу, тӀаккха эццал аьррана ца хуьлу церан. Но хьекъал де мел бу нах, и хӀума аьррана хир ду церан. Вот иштта го суна сурт дуй. Хьуна нийса го а ветеран, представь, меллаг хӀумма а ца олуш, дика Ӏаш ву ладугӀуш, и юккъера раз хьо ваьлла, хьуна иза детство вевзаш ву. И представь, хьо мел новкъа ву цунна, Даллахь, велла дӀавалла, цхьаъ хилахьара цунна тӀаккха. Кхин дӀавега-м уже нормально вера ша, шен къайленаш ца везар бохуш, иштта къайлахь ду моьттуш, Ӏехалаш ма Ӏа нах буй. Эш пиши, къайладахь аш де, къайла ма ца доьду церано. ХӀунда суна ахь хьадуьйцуш долу сурт дона, массо а хӀунда тахана долу сурт ду-кх тахана, натурально дуй. Цхьа дика хан ю аьлла, и хьал, и, оьцуш, цхьамма, ветеран, хьуна жима волуш дийна дӀа вевза а саг, цуьнан характер вевза хьуна, цо хӀун кегина девза хьуна, хьо свидетель ма вуй цунна, кхетий? Вай, со вай аьллаш бу, со вай ца оьшу аьлла, вай аьллаш бу. Вай, суна хаьа ма хаьа. Но и хьан аьлла хӀун ду ца хаьа суна, дуьйцур дац, ца дийцина соьга, но вай аьллаш бу. Ну, представь, ма пайда боцу хӀуманаш ю олуш, представь, хьоьца. Иштта аьтта ма дац, лела ба и со. А таппал Ӏаддаш хуьлуш, конечно, аьтта. Ветеран, ветеран, Ӏадвитан со кхуза, со иштта напрягать веш ву, хӀара ца дича ца вала со. Суна новкъал ма ехьа аьлла, а къонахалла ма ца тоьу цаьрга хьан ала, кхетий? Тешнаберг бина цхьана агӀор дац, шен бакъ дуй бу алий, а хӀума а долуш. Цхьана кхета через кого-то, хьуна наколка а лой. Иштта хӀуманаш кегадо оцу наха дуй. Уьш болуш. Хьайн хьекъалца, хьайн кхетамца, вехаш валахь хьуна жима хало хуьлу, ваха дуй, хало хуьлу. ХӀунда аьлча и хьан болу кхетамца боцуш болу нахана юкъехь ваха везаш ма вай хьо. ТӀаккха хала хуьлу хьуна царна юкъехь ваха. И кхетам цхьаъ хилча ма аьтта хир дара, но хьан болу кхетам боцу нахана юкъехь хьуна ваха хала хуьлу. Это и ду хӀара хоьттина долу сурт дуй. Хьажа, ветеран, я ещё глубже говорю, хьажа, с детства хьалкхийна хьоьца, хьуна гуш ву аса эцци, школе дешнехь, миччахь ха ма хаьа шуна вовшах мила ву, хӀун ду, и цигахь, ну, нет-нет, пирожки юуш елахь, хӀу елахь, вместе кушали, ели, гӀаза накъостий а бу бохуш берш, раз, ему там попал, иштта, подвалило, дац, иштта, гергарчу хьан предложить дина аьлла, цига дехьа а ваьлла, и он явно там гонит, шега хьаелла йолу инструкция, хьуна го а, ахь аьлла цуьнга, ахь уйца хӀун дийча вахь, уже новкъа ма вуй цунна, делахь, ас важа ма дийца хӀумаш аьлчи, уже хьо свидетель ву хьо, а цунна тӀехь вац, ахь, ма дика ду хьо дӀанисвелла. Нормально меттиг ю, иштта нисса бахуна хьо аьлчи, раз аьлла, он тебе и сразу туда затянет, цхьа пост елла, кхидерг дан, кхетий? А так как ты на это не подписался, уже всё, хьо новкъа вон оцу стагана. Ас иштта сай пример йо, хӀунда аьлча разница яц вай адамийн иштта, цхьа ойла йолуш берш буй, царний ахьа жизнь дӀаюьйцу палтасарий цхьаьна терра, ахьа хьадуьйцуш дерг дуй суна хезча, я уже тоже сталкивался, дуккха а боху кху чохь, скорее всего. Ледар так не обязательно что-то надо сделать, дуй, ледар так. Хьан ледар ойла хилчи, уже тоьаш ду. Уже наполовину тоьаш ду, хьан ледар ойла хилчи. Обязательно цхьамма де аьлла дац. Это обязательно, ахь цхьа преступление. Хьан уже ледар ойла ю, уже аккха тоьаш ду. ХӀунда аьлча и так уже дӀаваьлла. Ветеран, Дела да, иштта цхьа къайла, иштта цхьа дуй, шен даг чу а латтош, хьа а ца хаьдча, тӀехьа тешнаберг башчул, саг и ша вовойла, цо хьахайтича дикох хета, ты уже знаешь так, ага, всё, цуьнца, его надо опасаться аьлла. Иштта вот точно так же хьоьца хьалкхийна ву, иштта цхьаьна юуш, цхьаьна вуьйжуш, лелла а волуш, иштта моменте дӀа а кхаьчча, хьайн хьалха санна, хьайн дог-ойла ма яра цуьнга дӀаала, цо ала, да, хьо бакъ ма лий, Даллахь яра а хӀинца, дӀабуьту бу алий, иштта момент чу цигахь дуккха а хилла случай шен чохь со хьоьга. Это духал скрытный верг вуй, хьуна хӀунца а накъост хета иза, но он этот так промолчал, поддержал тебя, уже хьуна дага а доцучу агӀора, цхьа киднек хьуна бала бан положение яцара. Это открыто хьааьлча, Дала, иштта ву ша под напряжением, муха яр ду, важа ду аьлла, намёк еш беш хилла. С ними легче. Иштта дуккха вай даже накъосталла ас боху сразу, накъосталла со школьной скамьи хьалкхийначарна юкъе, хӀуманаш уже застать дина, столкнуться дина, мел хала хӀума ду иза, чӀогӀа хала хета суна а хӀума дуй. Тем не менее, это есть. ХӀун дагадо, дика ду гучудалар. Но ларвалар аз, естественно, тахана зама иштта ю. Дала ас дина хӀума а дац. ХӀун ду кхуза ас дина ву, цхьанна везаш, цунца ас нахана хьо везаш ца хилча, хьо свидетель ву. Аса даржехь велахь иштта, хьарам хӀума лелош велахь, он тоже не хочет, чтобы свои знали. Ларлуш хиларх массо а шайн аьтту берг деш хилча. Сравнить дича, даже и хилла а йоцуш сравнить дича, и вай чохь и тайпа хӀума хилча, характеристика ма къаьсттина ма жёсткий хир яра аьлла хета суна. Иштта Ӏедал дуьхьал даьлча, иштта нах а арабаьлча, и шайна тӀе и хий доьттийча, шайна тӀе и газ йоьттийча, мел уггаре а царна юкъахь жёстко гуш йолу хӀара Украинехь цара гой хьуна и хӀун олу цара, и ракета чу, и салют деш йолу хӀуманаш, и тӀеетташ, и уггар совдаьлла хӀума и ду церан. Жёсткость тӀехь лаьтташ. И хилла а ир дарий те вай? Вай юккъара обязательно цхьа герз, герз дӀа тӀедетташ долу хӀума дӀадоллур дара аьлла хета. Вовшийн дарбаьлла. ХӀокху чу иштта цхьа шиъ нисваьлла, даже хӀокху чохь гена а ца вуьйцу, хӀокху вай чохь, вовшийн масийтта шарахь вовшашка диста а хуьлуш, вовшийн амалш а йойуш болу. ХӀокху чохь а цхьа жимма юкъа хӀума даьлча, вовшийн дар а лой, вовшийн чучча а гӀерташ, оццул а дуллуш долу, и дуьйцуш долу къамел, хабар тӀехь а, иштта вовшийн дове долуш. Арабаьлчахьана ма чӀогӀа кийрахь цӀе ер яра вай. Иштта хӀума дуьхьал даьлча. Ну, и децваьлла хӀума дац цунах. Вай да Украинехь хилларг дацара. Янукович дӀаваккхаш, иштта дӀадолалора хьуна иштта. И хи детташ, потом петардаш цара дуьхьал, петардаш тӀулгаш кхуьйсуш, петардаш етташ. ДӀайолале, потом резиновый пулаш йолаелира, потом уже настоящий герз детташ, деревянный шитеш етташ шайн дуьхьал еш, и шитеш дуьхьал гӀиттеш, герз, настоящий герз детташ шайн дуьхьал буьйш, шайнаш юкъара ара бохуш. ХӀун бира хьуна цара цигахь? Со цецваьлли, Ӏай ма дарий цигахь, январь месяц. Январь месяц кхо шийла йолчу хенахь дац. Дера бара дагадогӀу. ДагадогӀу иш. Дера. Юкъахь тайп-тайп. Тайп. Вистхила, вистхила. Вистхила, Булат, вистхила. Со-м ваха ца лора, со-м иш Украинехь долу хӀума-м ойла йича, тайп-тайпана къомаш дукха ма дуй Украинехь. ТӀаккха оцарна юкъахь и провокация. Цецволуш вара, Булат, эца просто хӀинца и Лёхагас ма-аллара, и шиташ тӀе хьалаваьчкъаш, и кхеттаг вахьа воьжна волу эца тӀе а оьхуш, и тӀе етташехь, и шиташ тӀе хьалаваьчкъаш, и лазийнаш, белларш дӀатекхош баркъаш, эццал къонах нах баркъаш. Цецвала, действительно, хӀорш бу-кх къонах аьлла дуй. Вот, лазийниг, кхиниг и бакълен герш тӀе детташехь, тамашийна хӀума дара-кх, эццал майра нах дуй, шайн къам, шайн махка безар ма дай. Шайн къам, махка бахьана долуш арабевлла нах ма барий, шайн герз шу ма йоццушехь дуй. Шен махка безарг ву-кх, шен къам дезарг къонах и ву-кх. ЧӀогӀа стаг и ву-кх. ДегӀаца, латарца къастош дац. ЧӀагӀалла. Хьайн къам, махка и ву-кх чӀогӀа стаг, действительно, хӀунда аьлча шен безаре терра цо хӀуъу дийр ду. Ша вала хӀуъу дан, шен бахам дӀалур бу цо. Хьо чемпион мира хилча, и нана доккха дехха хилча, хьо пайденна ца хилча, хьан дегӀ хӀун до? Хьо цӀе къоман я лулахочун цхьанне пайденна вац, ваьхьа хӀун до? И дегӀ лелош волу баис, хьо чемпион мира хилча, и 2 метр лекха хилча, баис. Шайн квартираш чу буьтуш дац, нах хьабаьхкина нах бац, шайн бойуш боцуш волу, митинг латта, минехь ца деш ма бара уьш. И шайн квартираш чу буьгуш царна яа хӀума латтеш йолу, но бизнесменаш палаткаш чу Ӏачарна постоянно цига Ӏаш берш, буьйсанаш йолуш, минехь ца деш ма бара уьш. ХӀу иза, царна яа тӀекхоьхьуш, и оьшург яц царна. Яа елахь, кхиъ елахь царна тӀекхоьхьуш, и цо тамашийна хӀума дара хьуна, со цецваьллера хьуна положение. Шайн ахчанех и снабжать беш, уьш кхидерг деш, каждый чем мог, там помогал, получается. ДӀабуьгуш, хьабалеш. Со цу хӀуманна чӀогӀа организованно бара уьш цу тӀехь. Даже и тӀом болабелчарна кхаьчна царна и асфальтешна, и царна полностью снабжать еш берш нах бара шуна цигахь. Церан арми е ма яцара, церан первое время в армии вообще не было у них. Цхьа китайский тапочкаш и до, и хӀу цунах, стекляшка болуш форма яра до, цӀе леттачу хенахь до, цхьа пластмасса яга йогуш дегӀа тӀехь, допустим. Кхано тӀехь и царна и тӀедогӀу хӀума, и йовхо хӀума, ши печки, не печки, каждый шен балла тӀехь шега-шега далуш дерг дац, деш и. Первое время до ци военкоматаш очередь ма яра церан цигахь. Добровольцаш бац. ХӀинца Россияхь мел ведда лелаш ву, цу тӀаме ца ваха. А цигахь, наоборот, ша-ша дӀаязло очередь яра цигахь. А Киевнаш до тохара и 22-м году тӀекхаьчча, цигахь и арадаьккхина герз дӀа ма делларий цара, хьал записывать деш луш дара цара герз по паспорту. А потом иштта арадаьккхина хьайоьккхуш яра, шена езарг езаш, шена езаш хьаоьцуш оьшург яц. Патрон бала хьайна еза, ши автомат, кхин хьайн гӀехьашка дӀахьора-кх цигара, дӀакхоьхьуш цара. Гранатомёт, ца гранатомёт хьаоьцуш, арабовла, иштта юхатоьхна бара шуна цара уьш. И 24-го числа и там и шин кӀирнах. То, что не успели натворить, и чу баьхкина гӀазкхий аракхийсинарш, нах бара шуна цигахь. Даже машенахь зудий, марий доьдуш, йоьдуш колонна ю, йоьдуш гӀазкхий техника. Латайна, бутылка цига бу, и смесь Молотова, олу ца олу цунах, шишан чу бензин дуттий, цӀе латайой, тӀекхуьйсуш, солярки бензин смешать дой. Иштта тӀекхуьйсуш, зудчуьнга бросай бохуш, колонна ю, йоьдуш, параллельно цаьрца дӀабоьлхуш бу, царна тӀе и тӀеетташ, шишанаш. Дойр дуй, дойр дуй, даций бохуш дац, со-м цецваьллера царех. Цара лелийнарг дуй. Дерба шайна тӀехь лелош йолу харцо хаза гучу а йоккхуш, билггал дӀа а гойтуш, хаза иштта дуьхьал делла адам цхьаъ санна, муха далахь цара, дӀа ма таьттара и. ДӀа а таьттина. ХӀинца тӀаккха ара ца луш Ӏаш бу иштта ший долу хӀуманна. Вадарг ведда. Боху виснарг ший ма-хуьллу. Иштта цара цхьа хӀума динехьара уьш, меллаш режимций таӀабина ю. ХӀара цӀахь санна багара дош даьлларг дӀачу а вада веш, ток етташ, кхин детташ, къарвеш, юха тӀе кхин цхьа бехк а оьллина, иштта дӀаверза веш кхобур бара. Нисса хӀума дина цара, юха ца йоккхуш. Аса ваттана ший хӀуманна тӀехь са дӀадала меттиг яьлчи, цхьанна меттах ца кхоьруш, цхьанна хӀумах ца кхоьруш. А тӀе бирзина массара а хаза. И туьканаш лечкъаеш, и мародераш дуьххьара уьш чубаьхкича, и мародераш хьалуьйцуш, и шу бара диттах дӀабоьхкуш, цаьрга дӀагойтуш. ТӀехӀоьтту лаьтташ долу хӀара, хӀара бала бу, хӀара зулам ду шу. Туьканаш гӀо шайн гайшна дола деш лела бохуш. Хьалуьйцуш. Бер ду цхьа. Цхьа иштта боккха, цхьа сингаттам боцуш. И дерза дан хӀума. Дерза дан ма ца ло, хьо ма хӀуъа дийцчи, хӀуъа дийцчи хьуна и. Дуьхьал доккхуш цхьа да доцу, цхьа шайгара кхоьллина даьккхина хьуна цхьа дуьхьал даккха хӀума детташ ву гӀазкхаш. ГӀазкхаш аьлча, цхьаннах ца дуьйцуш дӀадоьдура иза. Кремль чохь долуш оцу жӀаьлеш. Цаьрга карахь доккха хӀума ма ду, церан йоккха контора ма ю, иштта тешнабехкан болх беш Ӏаш. И ямарт леладеш, лелаеш. Вай маца доьрзур дара те, вай маца кхетар дара те бохуш, Ӏа ма Ӏаьвва вай. И болу бала ма хӀоттахьара-кх бохуш, вайна и баланаш вайна дукха гина дела. Адам вовшах кхета а кхеташ, вовшашка ла а дугӀуш, доьрзур дац те бохуш, сагатдо вай. Эр ца хаьа, эр ца хаьа, вай вовшашка ладогӀа а ца хаьа, вай вовшашка дуьйцучуьнга дуьйцург ойла еш вай хӀун ду, вайга дуьйцург хӀун ду, вай Ӏехадалар хӀун ду, вай хаза оцу хӀуманна тӀехь сама ца долахь, вай тӀехӀоьтту догӀург. Дукха ирча сурт ду-кх. Булат, ахь аьллачун эр дара аса, вайн даккхий дара, бераш тӀедогӀур ду-кх и. Шен берех къахета, тӀаьхьенах къахета ца деза вай. Вай бераш тӀедалор ду цхьанне. Цара тӀедаийта, вай дийца ца деш долу мел долу, вон деш мел долу, царна хаалур долуш ду-кх. Всем привет! Как открыть калькулятор Windows 10? Для некоторых пользователей калькулятор является одним из основных инструментов, запускаемых на компьютере. Также калькулятор является встроенным приложением системы Windows 10. Зулам деш халкъана нахана тешнабехк беш, къоман зулам дохьуш, хӀума деш лелар тоже. Хаалур ма ду и, бераш тӀехь хаалур ма ду и. Вай динарг вай бераш тӀехь хаалур ма ду. Продвинуть, знаешь, это им не трудно. Подписчик. Ибрахим, и малар иза-м ладугӀу стаг вацара, но вай хӀокху чохь хӀунда хьахийнера хьуна аьлча, иштта и ваьш стаг ву шуна, иштта хила ца веза, гой шуна, цо лелорг аьлла, для примера, иштта хьахош бан вай, цунга со-м хьожуш вац. Но хӀара гой шуна, хӀара стаг яьсса хӀума ю шуна, хӀара иштта лелаш ву шуна, хӀокхо хӀара леладо шуна, хӀара шен лаамехь вац шуна, до цхьанхьа ван а ван, цӀахь валахь цуьнга и дуьйцуьйтур дацара. Ӏедало дуьйцуьйтуш хилчи, до цхьа стаг вала а ваьлла, цо сацор вара. ХӀара цхьанхьа вада а ведда, цхьанхьа лар генний а ваьлла, шен хӀара болх беш ву хӀара. Шен къомаца цхьа хӀума бала бош вац, шен къомаца бала бош хилчам, цунна кхин хӀума карор дара дан. И доцург бац, хьол сел сов баьлла бала бош ма вац. ХӀокху чохь вистхуьлуш хилла кӀант вара, цуьнан номер, цуьнан муха карийна ца хаьа суна, цуьнан телефон дӀаетташ. Короче, хӀокху чохь вистхила йиш яц, хьадийца дац. Боьху Ша ма ваций, ша ма ваций, цунна уже телефон ему подготовили, ша ма вац, и лалур ма вац, телефон цо цхьа нах ма бу цунца болх беш. Цига ахча ма ду цо, гой хьуна, компромат, шантаж, мел долу, там всё присутствует, цӀена ма дац. Уже цуьнан телефон карий, гой, уже цунна чу гӀерташ волу, шегара лелаш ма ваций, гой хьуна. Кху чу, уже хьан чу кхетамаш ма барий. Хьан, вешо падала, тера, разные евродолларши уьш популяризировать веш, чӀогӀа дика болх бо шуна со бохуш. Кху чу гӀолла популяризировать веш. Там полностью система ю иза, как и с Тузиком. Система ю иза, цо продвигать деш ду. ИбрахӀим, просто иза нахана цхьа тӀаьхьахӀоьттина нах бу, хӀунда моьтту шайн дан хӀума доцуш, шайн копейка яккха, шайн видеош хуьлуш, Ӏаш ву и Макалов соьга хаьттича. ХӀунда аьлча бухахь, хӀинца хӀунда карийна цо дӀадуьйцуш ма ду иза, ИбрахӀим, дӀадуьйцуш ма ду иза. ХӀинца хӀун деш ву хьуна? ИбрахӀим, маж дӀа а хецна, хӀинца хӀун деш ву хьуна, шен целевой аудитори яц, цунна хӀун деза кхетта, и маж дӀа а хецна, типа цхьа бусалба ваша а хилла хӀинца. Кхетий, хӀинца и хӀума ду цо дӀахьош, ткъа со комментареш юкъа ваьлча, иззаре йоккха поддержка ю цунна. Шу жӀаьла дӀадехкий кху? ЖӀаьлина хӀун дина ца, со маж дӀа а хецна, бусалбанийн хабар дуьйцуш ву иза. Буткина цо сан, хӀун дина цо сан, пиш дехьа сан. Ну, и маж, и Тузик ма ю, и маж ю, кхузара Кончита ю маж Австрия, иштта дӀайогӀу, дӀайогӀу, не, цуьнан запас. Цуьнан яма яцари, цуьнан тактика ца гон цо, йолийна, доккха зуда ма ду и нахьвас. Ой, йолийна, яц, дукха. Да, мало ши аудитори карийна-кх цунна, ши аудитори ю-кх цунна. Он понял, что хӀара лелий чоккхал гой просмотрш хуьлу, хӀара дий чоккхал адам хуьлу шена аьлла, он уже всё в теме. Гуш бу цунна, чует. Дисталш. Да, там всё равно командный болх бу иза, не сам. Он там работает. Зуна хӀун даг тесна алахьица. Примерно мел чӀогӀа болх беш бу уьш тӀаккха, да? И вай хӀума мел даьккхина пайда баккха даккхарчу, и нах хӀиттош. Целый ахчанаш ду. Оцу Абдуллаевичи канал, да? Абдуллаевичи канал. Ну, Абдуллаевичи канал тӀехь популяризировать во иза, цигахь чу а буьйлуш, чӀогӀа дика болх бо шуна. Эршам дуккха ярци. Болх бойтуш берш бац, уьш буьйцу ас. Ма чӀогӀа ойла тӀеирзина церан балхана дац, хӀуъа дина. Хьо дуьнен чуьра вай дӀадаха гӀерташ дац. Цхьанна а кхин новкъарлонаш. Цхьаьнгге доцург дийцина, цхьа а гӀийланиг, гӀийлачун гӀело йина, я ницкъ болчун ватта а дацара вай, цхьа а вайга реалитин ледарло яцара, хӀун де бах декхар вай, бах. ХӀинца, Зайл, ойла еш, керла информаци ца кхечи-кх цунна цӀера, цхьа а алам ца де. Вай цхьа юкъахь хӀуттуш дуй, цхьа нахана алам доцуш. Шо цхьаьнггера косяк ца елли-кх. ДӀаболу-кх церан болх. Но царна и цхьа нахегара хӀума дезар ду царна, хӀунда аьлча болх беш вуй, конверт саца йиш йолуш яц церан. Конверт сацахь, сом соц, мел болу болх соц. ТӀаккха они заинтересованы нахана алам, информаци езаш бу-кх уьш, уьш ца хилча, мел долу дӀанис идеально хилча, эта картина их не устраивает, царна мегар дац и. Церан мел долу соцур. Царна и юкъахь волчу нехан сингаттамаш безаш бу царна. ХӀунда аьлча и механизм соцур йолуш ю церан, и запустить ахча доуьш, цхьа нах болх беш ма бай, цу вахойшина. Уьш къомах дог лозуш нах бац. Просто го хӀума хӀун ду, беда, что эццал адам хьежа а хьоьжуш, хьоьжуш хан йойуш Ӏаш дуй, и цхьа нехан хӀумане цунах самукъа а долуш хьоьжуш Ӏаш хилар дуй, шаьш дог лозуш ду боху, шаьш дог лозуш хьоьжуш бац. Просто они себя успокаивают, шаьш цхьа нехан хӀуманаш новкъа ду шайна бохуш. Шаьш успокаивать ду, хӀа-хӀа, эцунах самукъа долуш хьоьжуш бу уьш. Со ма вац эцунах хьоьжуш, шу ма дац. Уьш самукъа долуш, но они будут успокаивать себя, новкъа ду шайна цхьаьнгара хӀума долуш бохуш. Нет. Вистхила. Тидам кхетар вай ша дерг. Молодец. ЧӀогӀа хала хета суна, чӀогӀа хала хета суна. Молодец. Йо. Хала хета. Маша и Алла, да, и Инна тоже. Да, да, да. Сенчул хала хета йиш ю сан. Уьш сан сенчул долу ага тӀеозо йиш ма ю сан, и ога сайн тӀеозий дац вайга. Хьай дала хьайгара тӀетаӀадехьа метте оган. Баха йиш ма ю сан и, сайн маттахь, сайн нахе. Сайн гуттара а иштта ворта дерча ду, дац гуттара а иштта меттехь. Уьш бакъ векъа сайн. Маршо ваш. Маршо, дер юкъ. Хьайн дагахь мел дерг дуй, хьан алиш юкъ хьалхчо. Марша шу, марша хир шу. Аса масала иштта. Лаьа суна, йо, сайн ога, иштта, дац, сайн ога, йо, дац, иштта. Шайнаг санна, иштта лоцийла, лаьа аса меттехь, дац. Огнаш гостболчарна вац аса ваш. Дала, со маьрша ву, Дала мукъ лахь. Аса гот хилча а хааделла вайнаш. Вайга гот дина ма даций вай, вовшийн хӀумаш гатдеш. Дала ма дац вай, амал яц вай. Вовшийн хӀума гатдеш. Аса цӀера кхокхучо, вай кхин цхьаьнга а дац. Доцург дийцина а дац. Даккха хӀун даккха кхечу бойгара сан кхета со, дехьа а бевлла, сехьа а бевлла, цхьамсахь юьйцуш, вукхо вай юьйцуш. Вай кхетар дац и хьал. Вай и хьал, куз дӀасаизош, оцу тӀехь вай дӀасакхуьйш хьакъар дан хӀун дера бахьте вайга. Вай царна, вай хӀума къийсал дац, иштта доьналла долуш, вай царна нах ма бац, иштта оцу кузан тӀехь шаьш дӀай-хьай вай ловш юкъана, шаьш дӀай-хьай кхийсий, цунах там хуьлуш лоьраш нах а бу, масала. Сан минца и цхьа циг долу вайна тӀе ца дирчи, доккха ма дай хӀара дуьне, дац, миллиардами къаьмнаш дар, дац. Дац, къовса ма ца къовсара, вай цхьа кӀезиг ду бохуш, вай атта хеташ бу те хӀорш, оцунах ма ца кхета. ХӀа, нагахь санна иштта тарло царна. Царна иштта, нагахь санна тарло иштта. Ялла, иштта атта хеташ санна хета. Масала, ахьа аса атта ма ца лайхний, уьш гӀоле кхе, массаьрца гӀиллакх-гӀуллакх лардеш долу, ша долу хӀуманах чекхвала а гӀиртина ву, массаьрга а там бан гӀиртина ву, башта ванна дог дикийла шу. Ӏакъида шу шаьш долу долчарна дац. Шайн хилча сатоман ду. КъинтӀера а дойла тахана мукъана а. Ну вот, и Ӏийр бу бац ца хаьа, хьуна, суна ца хаьа, иштта гӀертар гӀертар ву, хьо со гӀертар ву. Кхин вай гӀертар ву. Масала, ИбрахӀим, шо дика эр дара аса гӀуллакх лаьцна. ХӀетте массарна а. Могуш-маьрша хийла шу, салам-маршалла ду шуьга. Орамах, орамах ма хаза, шаьш долу долчарна орам тӀаьххьара. Дуткъ ган дити орам битха шуьга. ДӀатаса беркат дуй, орамах дӀахаьчча, дӀадо. Миччара Ӏедал, иза эр бац, дӀатосуш Ӏедал ду-кх вай. Вай иштта просто так дуьтур доцу хӀинца ца кхета просто нах. ХӀинца цхьа умышленно Европе выдавить бина цхьа. ХӀинца кхузахь шайн луъу-луург деш, цхьана деша а доьшуш, цхьана нохчийн гӀуллакх дийца а дуьйцуш, цхьа иштта лелар ду вай. Отдельно от того, что цара шайн кога кӀела а баьхьна, гӀогахь латтош берш бац, целое поколение воспитывать еш, уже, короче, шайн кхетамца. ХӀинца кхуза аренца иштта просто, иштта кхузахь вайн недосягаемый ду гӀаьскхашна. Иштта просто дӀалелаш ду кхуза Макаловший, Тузикший, Кутаевший, разный уьш хьаоьхуьйтур бац иштта. Просто оцу хӀуманна ницкъ ца кхочу гӀаьскхаша. Я хьекъал ца кхочу иштта. Кхузара целый партиш выкупать деш, целый предвыборная кампаниш юкъа вмешиваться а деш, целый политикаш сийна тӀе, короче, полностью оцу коррупцин русский миран Ӏама а беш лелаш болу цхьа, вайна тӀе иштта хьекъал ца кхочу церан. Вай иштта контролировать ца дало цаьрга. Вай через общественный меттигаш, через маьждигаш, через молланаш, через группы иштта контролировать. Да, короче, вообще вайн, вай га а ца го царна иштта, они как бы не видят нас, а мы сами, вот, всё у нас само по себе происходит, и Макаловы, и Абдурахмановы с Навальными там. Короче, это всё как бы, ну, они вообще даже знать не знают об этом, что в стороне, допустим. И все вот эти на западные, которые здесь орудуют, русские, они тоже о нас ничего не знают, как бы не абсолютно. Что вай хӀун ду, мила ду ца кхеташ, там это чеченская тема, это они, мы не знаем. Иштта нагахь санна, иштта вай представление ла, это вообще отстойник ю шуна, иштта кхетам болу нах бац, хӀинца иштта ца кхета, что здесь происходит, как, и что само по себе вот так вот, как бы лучше станет. Там Макалов ши, всякие Тузик ши, всякие Янгулбаев, всякие хӀара жамаӀаташ, мамаӀаташ, хӀара Ӏелам нах и хӀара иштта. А дика болх а бина вайна иштта. Короче, само собой всё пройдёт, иштта мы будем. Главное на это внимание не обращать. И там где-то копейку зарабатывать, там где-то. Иштта понимание ла. Как раз вы подпадаете под русский мир, под его планы. ИбрахӀим, Макъар лелош дерг тӀаьхьа-тӀаьхьа СССР вала елира шен политика, дуьне ма-дду социализм яьлча. Ахча хилла кхин. И ахча чекх ма долу. Ахча цхьа хенахь чекхдолу, тӀаккха уже и СССР ах дуьне хьаяьккхина, лаппаьлла шина-кхаа шарахь дӀаелира. ХӀара иза лаппаьлла дӀаялахь, хӀара хи чохь бӀаьргаш биллина санна, хӀара нах ца битта дуй? Кхетам. Ну, ахь дӀайолича ма яц. Ахь иза СССР-м дӀайолича, нохчаш дӀайолича, кхечара дӀайолича. ХӀара русня дӀайолича ма яц. Ше волу кхузара агентура, молланаш, Абдуллакаш, кхузахь коьртош йохуш, кхузахь как раз как бы угроза представлять еш от международного исламского русского терроризма, чтобы русские выглядели спасителями, иштта. И дӀаяьлла новкъа вуьйцуш ма вац, кхузахь мел вуй дуьгу, наоборот, и дӀа ма яьлла аьлла иштта. Дуьхьал тийсалуш. И цӀа дӀа ма йолийла, шу кочара нохчий цӀа ма йолийла Российский Федерация. Даже иза цо преобразоваться а дина, цунах кхин хилла, шу кочара ма йолийла бохуш дац. Так, в этом направлении дӀадоьдуш ма ду. Просто. СССР дӀаяларх, ша система йис ма йисний церан. СССР дӀа ца ялахь, хӀорш болуш ма бай хӀинца. Ну, система даже, да, даже скукоживаться деш ю хьуна, жим-жим еш дац. ХӀинца хӀара кхара йолийна, хӀара шайн кхиссалийтар дӀачекх ма даьлла гур ду-кх вай. Дехьара и бутӀе бӀаьргаш берш шай церан гӀаланаш шай цӀераш техкина Ӏаш ма бай цигахь, уже шай картанаш тӀехь. Цкъа расширение йоьду любой империи, юха уже сужаться йолу. Ас нахана цхьа хӀинццалц шайл хьалха баьхна нах хӀун лелийна те, муха лелийна те аьлла, цхьа дӀаса а хьаьвсина, ойла ян ма еза. Ас просто боху, хӀун ду хӀара, вай гӀуллакх дац, Российский Федерация дӀаяьлла, ца яьлла. И Российский Федерация переформатировать, я уже кечбелла Ӏаш кхуза хьабаьхкина Яшкинойр, Машкинойр, Пашкинойр ма буй. Хьой-сой полностью, массо а кхуза международный институташ чу а бохуш, вай дийца а дуьйцуш, вай иштта представлять деш уже. Цунах хӀу преобразоваться цо да, всё равно хьуний, суний, вай къам иштта. Конечно, иштта, хӀинца кхуза Европе иштта паргӀатваьлла лелаш верг, это не понимают люди ещё. Конкретно цхьа кхаьнне, у нас нефть даже бишта. Атта ма дуй, шайга выключить йина, просто шен гӀуллакх а деш иштта. Шечу кхуьйсуш да, дӀалела. Ну, иштта дац иза. Там просто так это не пройдёт, как бы лучше не станет само по себе. Пока не включимся, мы сами там не будем хотя бы сопротивляться вот этому течению, движению, которое на нас. Хотя бы что-то. Ну, это, на поводу ца вуьйцуш. Всё равно, что само по себе ца соцу. Паэс шайца преобразоваться дина, образоваться дина, развалиться дина, переразвалиться дина, цхьа дичи. Церан типа шанс ю, вообще вариант я. Да, церан как бы, они там преобразуются куда-то, переформатируются, переделываются. А вай иштта. Вот интернет чу хьо хьожи, TikTok чу хьайна, чу макагаш ду Ӏаш полностью, хьала юьзна. Вот чу гӀерташ. Не просто иштта Ӏаш. ХӀинца хӀокхуза суна цхьа оцу чу а ваьлла, иштта къамел деш, цхьа иштта хӀума леладан, иштта просто даже как бы, я не знаю, цхьа некоторые себе не позволяют чисто цхьа наглость ца хиларе, цхьа иштта дац. ХӀорш иштта полностью шен гӀуллакх дерг доцург, оцу чохь цхьа опущенный. Цхьа ЛДПР засмеять, заплевать вийр вага а вац цхьа. Цхьа я шен хӀума цхьа ала, я шен цхьа хӀума, ну, это, отстоять, да, я пикнуть, да, ца вахча, цхьа вообще опущенный чу олу, цу чу иштта цхьа хӀуманаш лелош, иштта гӀурт бу кху чохь. Так, это всё как бы постоянно иштта. Это как бы болх дӀабоьдуш бу кху. Это не маховик, он, короче, движется вот так. Не в эту сторону, не в выигрышную, не в полезную для нас. ХӀорш потихоньку, хӀокху Зурзуке цхьа хӀоттарх лоьхург золотое кольцо. Москва, хӀокху агӀор ша вегахь хьаузуш ма бай уьш всё равно. Хаа ма хаьа царна, цигара хьан юхабовла безий, хьан кхечанхьа хьабовла. Акхарам шайн цхьа русское государство йина, цхьа дийр ду, хӀокху хьаннашка кхарна юкъе гӀертар волуш стаг вац. А вай цигахь дисса дезаш ма дай. Юххехь болу нахаца юкъаметтиг кхега юьйцуш стаг вац ша вега. Цхьа летать деш бу кхуш, цхьа международный организацешкахь, исламский конференцешкахь, цхьа вайна гӀо де вогӀур волуш, цига, вайца бала болуш стаг цигахь волуш санна, я дехьа, я сехьа, шай вовшийн, шай бух буй, бух цхьа хӀара, цхьа нах ду-кх вай. Вайша вовшийн хӀокхахь хьовса ца хьовсахь, вайна хьажа стаг вац цхьа, хӀуманна тӀе барт бохкуш бен вай цигахь. ПаргӀат баха дуьтур доций, аьлла хета суна. ТӀаккха уже кхин хӀара дуьне доккха ду. Вайчул хаза мехкаш муха хир ду хӀокху дуьнен тӀехь. Вайчул беркате хир бу. Именно вай цигара дӀадевлчхьана и меттиг езаш бу. И меттиг. Вай цигахь ца хилчхьана, шадерг мегаш ду. ГӀазкхий юха а бевлла дӀагӀур хилча, мила ву и вайца къуьйсуш хилла? Дера ву-кх цигахь ша хьекъале батош йина дуй, цхьа. Цхьа деса къамелаш деш дукха нах бу цу чохь. Цу ваха ховш, кхин хеттарг дуй. Цхьа пайде, вайна пайде хӀума дуьйцур долуш стаг карор вац аьлла хета суна цу чохь. Вай пайде, вай ца дийцахь, кхин дийцарг вац шуна. Мукъал ю шайга, мукъал. Вон мел дика мукъало дойтуш ду. Дукха яьржина дуьнен тӀехь, деш хӀума доцуш багош дукха мел баьржи а дац, дӀатехо хала хир виссинчара. Сан тӀаккха мукъал цаьнгара йолуш ю вай. Тойлара. И мукъал цаьнгара йолуш ю вайн, бара сан. Дайна церан цхьана вара, шайн дайс-данс шайн чу диллина хьекъал, шайн кхетам дӀакхоьхьуш бу и нах, но къахьоьгуш бац. Къахьоьгуш, шайн рицкъ даккха хууш нах бац, уьш баге корбан кхин церан болх бац. И баге кор тӀехь. Захир, не занимаются полезным трудом. ХӀинца телефон чохь хьан мелла пайда дуккха хӀума Ӏамалуш ду-кх, специальность, мотт, машета, я хӀуъу Ӏамало-кх. Дукха болу нах балар пайда оьцуш бац телефонах дуй. ХӀокху чухула эр дитти мел дерг дуй. Я къам хьехадар дийчи, я истори йийчи, цхьа маршо йийчи, цхьа хӀума ду иза. Но эр дитча дуьйцуш, нехан хӀумаш дуьйцуш, вот и дуй, и вот и пустое времяпровождение юй, мукъане хӀума дуй. ХӀокху чохь телефон чу пайда ма эцалой, хӀара ма бу болх. ХӀокху чу ваьлла хьайн цхьа хӀума Ӏамийчи баа иза, работа, хӀокху чохь мотт Ӏамало, дуккха хӀума дало кху чу. Но эр дитча дийцар, иза вот и мукъане хӀума ду кхин. Могуш боцуш ден хӀума ду иза. Аз да церчен жӀалийчах тера. Представить деш, иштта пайда боцуш, цхьа зоне кхаьчча, иштта пайда боцуш лелаш волу стаг, цунна хӀун хир дара, и мичахь хир вара? Иштта пайда боцуш лелаш волу стаг вуй хӀинца? Иштта къамелаш деш группан чу волий, оьзда доцу дуьйцуш хиламаш хилча, представьте, царна хечи. Каждый сам мел цигахь мел вегаш яхь жоп дала дезаш ву хӀума. Иштта цигахь муха лелар вара те и стаг? Ветеран, цига ца кхача, хьан даш юкъе дала цу хӀума дийр ду кхо хӀинца. Ас ма хӀинца, циге, и цига лела хаа ма деза. Иштта делла волу стаг, значит, арахь лела хууш вац иза. А цига цунна хуур дац, цуьнгара косяк ер ю, цхьаъ ер ю, шиъ ер ю. Валеш, и нана юкъехь иштта муха лелар вара те? И мел ю Ӏаьржа? Шен ша леларе меттиг ю цо определить дина хилира, хӀинццалц ша муха лел? Цунна цигахь цуьнан меттиг определить дийр яра. Иштта хӀокху арахь иштта цхьа башхалла йоцуш лела-кх и нах, хӀуъу мага а до цара, хӀуъу доьхкинарг олу цара, хӀуъу до-кх цара. ХӀуъу мага а мега царна. Вот иштта эцу нахана меттиг определить деш меттиг ма ю иштта, ас баа иза, иштта муха лелар бара те, цецволу-кх со. Да, ветеран, иштта нахана багалучул Дала багош йоцуш кхоьллина даларо йолу дуьнен чу. Эхь ду-кх и, эхь ду-кх иштта, пайда боцуш лелар дуй. Стагана шена ша стаг ву те, вац те аьлла, цхьа критический анализ йина шена делахь, со хӀун стаг ву те? ХӀара хӀума ас лийр ма дац, сан иштта делахь, со пайда боцуш стаг хир ма ву. Нахана хууш сан хилча а хӀун йо дан, просто хьуна хьайна хӀара хӀума, ледара наха ду хӀума ду, ас дийр дац цара. ХӀара хӀумаш леладар, ас хьайна магадар дуй, хьайх ахь ван везаш ма ву стаг, наха вийр ма вац. Наха йидина цуьнан хьайн стаг вина хьо лела, хьо царна хетар ву стаг а. Ну, ахь ван ца вахь, хьо царна хетар вац, царна хьо ма вар гуш хир ву. Эхь веш ма ву ахь стаг, тӀаккха хьоьга хьажа а хьажий, аккха хадош бу хьан мах, хьо борш воцуш, пайда боцуш лелаш волуш хьан мах, муха хадор бу наха, хьоьга хьажа бен хадабойла ма дац. Ас ма ладугӀучаьрга ма лела иштта пайда боцуш, шаьш нохчий ду бохуш далахь баа, ас хӀара нохчийн къам иштта пайда боцуш ма даккха. Ма даккха хӀара къам пайда боцуш иштта, шаьш нохчий ду бохуш лелаш далахь. Шу дика чӀагӀвар гайта йиш йолуш ма ду хӀара. Цхьана а вара ирс долуш хилла хьуна вай дӀабахана дай ветеран. Цхьанний моттаргӀанаш лело ца езаш, ша ма вара. Ша дуьнен чу ма кхоллара, дуьненах дац, шен некъ чекхбоккхуш, дӀа а боьлхуш. Мел ирс долуш нах хилла. Тахана вайгахь долу аьттонаш а ца хилла, церан вайгахь йолу хӀара телефонаш а ца хилла, машенаш а ца хилла, цхьа а хӀума а ца хилла. Всё равно вайл ирс долуш нах хилла-кх уьш. Цхьанне хьалха моттаргӀанаш а ца лелош, цхьанне хьалха охьа а ца теӀаш, шаьш дуьнен чу ма кхоллара, дуьнен чохь чекхбовла дӀа а боьлхуш мел ирс долуш хилла-кх уьш. Ахь аьллачун цхьа хӀума дагадайти суна, хьалха лулахой мерза Ӏаш бара, чӀогӀа дика бара. Чу вахча, чу болхара хӀинца-м ду койнаш хӀиттийна, цхьа чу ца ван мел йолу агӀонаш Ӏаш. ХӀинца ахь аьллачун дага хьалха лулахой велчий новкъа а дохуш. Цхьа лицемерить дан дезаш доцуш. ГӀовшийн мотт биттина а боцуш, дуй? Беттачарна уьш кӀезиг бара, Ӏедална болх беш мотт бетталуш кӀезиг бара, уьш хила бу, уьш хила бу, уьш кӀезиг бара. Но адам гӀовшийн къахьоьгуш дара, гӀовшийн белхеш бора. Белхий бой, мел долу цӀено куьйбичка йора, кхин хӀума дора. Белхий бой, хьаьжкӀа дӀаера, кхин дора, иштта вовшийн гӀо дора. Лулахо велча, действительно, новкъа а долуш, велха а воьлхуш, хӀунда аьлча хьайн лулахо дӀаваьллий хууш. ХӀунда аьлча хьан цунца Ӏиттаделла хӀумаш дацара. Тахана вай вовшийн муха ду вайна гуш ма ду. ТӀаккха тахана лулахо дӀаваьлча а, хьалхалера сингаттамаш иштта хир бац. МоттаргӀам лелор ю вай хьалха санна. Иштта вай юкъаметтигаш йоьхча вай и сингаттам вай иштта хир ма бац хьалхалера. Хьалха муха дара хаа ма хаьа вайна. Хийцалуш ду хӀара, пайда боцуш лела ца веза. Ца веза, и чекхдер ду, цхьанне хуур дац бохуш делахь, пайда боцуш лела ца веза. Цхьа след юьсу эцунах, хьуна цхьанне ган ца гахь, хӀунда аьлча ахь юха дийр ду и. Цхьанне ца гора имаш дан ца деза. Цхьа нохчи боху хӀумано цо обязывать веш ву таг. Ахь и дӀа ца кхехьалахь, аккха до нохчи бохуш и къамелаш дан ца деза, и дӀакхехьа езаш ю и цӀе, цхьа наха дӀакхехьна. И цхьа наха дӀакхехьа цӀе бехъеш лелаш кхин нах бу. АтӀе и нохчи боху цӀе бех ма е. Шуьга дӀа ца кхехьалахь, бех ма е. Шуьга дӀакхехьа а ца бах, балар хьал, шолгӀа тӀом боьдучу шен дагадогӀу суна и тӀемалой кехаташ хилар иштта вахкхиссина. Шуьга тӀом бе ца бара, тӀемалоша обращение, тӀом бе ца бара, даже гӀо де ца бахара шуьга, хӀумма де ца бара. Шу Ӏад мукъане ахьара, оха хӀара тӀом бийр бара. Обращенеш хилар, гӀо де ца бах, хӀумма йоьхуш дац, цхьа хӀумма де ца бах шу, Ӏад мукъане ахьара шу. Цундела хӀокхаьрга а баца, шаьш хӀумма деш дац, Ӏад мукъане ахьара, цӀе бех ца еш дуй, нохчи цӀе бех ца еш, цхьа наха йоккхуьйтуш ю шуна хӀара нохчи цӀе. Но хӀара цхьа нах хӀара нохчи цӀе бех еш бу. ХӀетий шу Ӏад мукъане Ӏе, ма лела, пайда боцуш ма лела. Ца лууш а лелаш дац вай, ца лууш а лела. Лелаш. Хала ма хеташ, тӀехӀоьттина ла гӀерта. ХӀумма дац. Ахь бохучух кхета бохуш дӀалела. Вай юххе тӀе ца таӀа, хезаш вац суна микрофон. Хаза оьшуш вац вуй хиъчарна. Кхин цхьа а вистхуьлуш стаг вац ветеран. Ас. Ас дукха дийцарх тахана. Суьйранна чу волу, дукха дийцарх, дукха дийцарх. Тайчах лаьцна цхьа хӀума олу хьуна, иштта. ХӀун лелаш хилла хьуна аьлча, хьана Шамило хьенехула, ярташхула геланча бохуьйтуш хилла-кх иштта. ГӀазоте боьлхуш бу арадовла олий, иштта бохкуьйтуш хилла царна тайчара. Хоржамаш дуй, иштта а духий, боьлхучу хенахь шаьш тӀаме. Дакъаделла неӀ дуй, цуьх ца туш. И ду хоржам. Цунах тӀеюхуш панцирш хилла церан. Генара тоьхча цу хенахь казённый части заряжаться деш тоьпаш хилла оцу гӀазкхийн эскар. Генара тоьхча чекхбохуш ца хилла цара, тоьхна буй, букъора тоьхча. Ала даьхка хӀума кийрахь лазош хӀума дийр ду, цо пробитие хала хилла-кх оцу цу хенахь йолу хӀоънаш. И хоржамех шайна панцирш еш, иштта боьлхуш хилла, иштта тӀаме боьлхуш. Блин, говрашка а ховший дуй, ма, хӀинца. Цхьа хӀума дика ду вай, цкъа говраш юй, дукха наха говраш йолийна. Говр беркат ду. Ламанца Ӏаш болу. Ламанца, ваха, ваха. Нах йолийча дика яра, тяжеловозный цхьа яккхий говраш хилла аса Европехь. ХӀара нефташ-мефташ хӀорта дӀайовла ю, всё равно. Латта гуттар а аха дезаш ма дай. Зайл, говр эцхен накъост хилла, накъост вуй? ЧӀогӀа накъост хилла говр. Ветеран говр хьан кертахь лаьттачо тахана цхьа уггар мощный джип яц. ХӀинца таханлера дийне дийрча дац, Мерседес хилийта. Иштта хилла цу хенахь. Зала, хӀара Мерседесан чохь са доцуш хӀума ю. Говра хьан накъост хьоьх кхета а кхеташ, кӀелхьара а воккхуш дуй? Шен говраца таг къамел деш. Дуй цунна къамел деш. До того чӀогӀа накъост хилла. И буьйсанна чу дӀа а тесна, таг паргӀат Ӏаш ца хилла, юха-юха шен чу а хьоьжуш. Цунна куьг хьокху, шу ма деш, хӀун оьшу хьажа, шу эццал чӀогӀа накъост хилла говр. Шу тахана санна дӀа а тесна, Ӏуьйранна чу гӀур ву со, Ӏуьйранна хӀума хьалха юьллур ю бохуш, иштта ца хилла и говр. Тахана дерг ца хилла эцу хенахь. Говранца дӀа а буьйсуш Ӏаш хилла бу и нах, буьйсанна цхьаьна боьлхуш, цхьаьна дӀа а буьйсуш. Говр чӀогӀа накъост хилла эцу хенахь, дуй? Мерседес яра хьан дуьйцург дохо ца бац, Мерседес цхьа хьуна хьайн вага ва хӀума ду. Накъост ву хӀунда аьлча цо дӀавуьгу хьо. А говр это вообще чӀогӀа хӀума хилла. Таханлерчу дийнахь, дийне делча бац. Бац те, бац те.